From the conference center Mai roto atu i te pū ʻāmuiraʻa nō Rotomiti i Utah, teie te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea tāpati nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. Nā te pupu hīmene nō te fare menemene e haʻapaʻo mai te piha nō te tuhaʻa pureraʻa. E faʻaterehia te haʻapurororaʻa e Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani-faʻahou-raʻa, te haruharuraʻa, te pāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o teie faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore. Nā te Peretiteni Dallin H. Oaks, tauturu hōʻē i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua o te ʻĒtārētia, e arataʻi i teie tuhaʻa pureraʻa. Brothers and sisters, Te mau taeaʻe e te mau tuahine, maeva ia ʻoutou i te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea tāpati nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Nā te Peretiteni Nelson e peretiteni i te ʻāmuiraʻa, ʻua ani mai iāʻu ʻia arataʻi i te tuhaʻa pureraʻa. Tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha i te mau mero o te ʻĒtārētia, e te mau hoa nā te mau vāhi atoʻa o tei ʻāmui mai i roto i te mau faʻanahoraʻa nā roto i te rātio, te ʻāfata teata, te natirara, ʻaore rā te haʻapurororaʻa peʻe ʻutari. Te hīmene nō te tuhaʻa pureraʻa nā te pupu hīmene a te fare menemene i Temple Square e haʻapaʻo mai, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a Mark Wilberg, e ʻo Ryan Murphy, e ʻo Andrew Unsworth and Joseph Peoples i te hāmōnia. E ʻiriti mai te pupu hīmene i te pureraʻa i te hīmene, Tei roto i tōʻu nei ʻāʻau. E hōroʻahia mai te pure e te taeaʻe Bradley R. Wilcox, e tāvini nei ei tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Rahi o te Feiā ʻĀpī Tamaroa. Dear Father in heaven, it is good for us. Tō mātou Metua i te raʻi teitei, te mea māuruuru nō teie nei, e te pure atu iā ʻoe. Tē pure nei mātou nō te feiā atoʻa, mau tāne, te mau vahine, tae noa atu tō mātou perofeta, tae noa atu tō rātou mau hoa. E tē māuruuru mātou nō te tūtia tā rātou i hōroʻa mai. Tē manaʻo atoʻa nei mātou i te mau mitionare atoʻa i roto i teie nei ao, ʻo te poro ra i te ʻevaneria, e tae noa atu te mau faʻatere o te mau mitionare, e tae noa atu te feiā atoʻa. E tē māuruuru nei mātou iā ʻoe. Tē māuruuru atoʻa nei mātou i te feiā ʻāpī, e tē pure nei mātou ʻia pure, ʻia paʻari rātou, ʻia pūai rātou i teie nei mahana. E ʻia nehenehe rātou ʻia upoʻotiʻa i teie nei ao. E te tiʻairaʻa, e te hoʻiraʻa mai o tō Tamaiti, e te Mesia. Tē pure nei mātou i te iʻoa o Iesu Mesia ra. ʻĀmene. We will now be pleased to hear. I teie nei, faʻaroʻo mai tātou i te Peretiteni Henry B. Eyring, tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua. E peʻehia mai ʻoia e Elder Ryan Olson nō te Hitu ʻAhuru. I muri mai i tāna aʻoraʻa, e hīmene mai te pupu hīmene, My Heavenly Father Loves Me. I muri iho, e faʻaroʻo mai tātou iā Elder Jonathan S. Schmidt e ʻo Mark D. Eddy nō te Hitu ʻAhuru. Peretiteni Eyring. My dear brothers and sisters. E au mau taeaʻe, e au mau tuahine here, tē māuruuru nei au i te haʻaputuputuraʻa i rotopū ia ʻoutou i roto i te ʻāmuiraʻa rahi a te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa ʻite mātou i tō ʻoutou faʻaroʻo e tō ʻoutou here i te mau vāhi atoʻa o tei reira ʻoutou. ʻUa haʻamaitaʻihia tātou nā roto i te mau haʻapiʻiraʻa faʻaūru, te mau ʻiteraʻa pāpū pūai, e te mau hīmene nehenehe. Tē faʻaitoito atu nei au ia ʻoutou ʻia tūtava tāmau noa i te faʻaineine ia ʻoutou nō te hoʻi i mua i te Metua i te ao ra, e ia Iesu Mesia. Noa atu te vāhi i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa tei reira ʻoutou, e fārerei ʻoutou i te hōʻē ʻaroraʻa i te mau tāmataraʻa pae tino o te tāhuti nei, ʻaore rā i te pātoʻiraʻa a Tātane. Mai tā tōʻu metua vahine i parau mai iāʻu, ʻia amuamu anaʻe au nō te fifi o te hōʻē mea, e parau ʻoia, e Hal, mea fifi hoʻi, mai te reira iho ā, e tāmataraʻa te oraraʻa nei. E nehenehe tāna e parau i te reira mā te marū e mā te ʻataʻata, nō te mea e piti ʻohipa tāna i ʻite. Noa atu te aʻoraʻa, te ʻaroraʻa, te ʻohipa faufaʻa mau, ʻo te taeraʻa ia i te fare pihaʻi iho i tōna Metua i te ao ra. E ʻua ʻite ʻoia e nehenehe tāna e rave i te reira nā roto i te faʻaroʻo i tōna Faʻaora. ʻUa ʻite ʻoia ē, tē pihaʻi iho ʻoia iāna. I te mau mahana a ʻite ai ʻoia ē, tē fātata ra ʻoia i te pohe, ʻua paraparau mai ʻoia iāʻu nō niʻa i te Faʻaora, ʻa roa noa ai ʻoia i roto i tōna piha. Tē vai ra hōʻē ʻōpani nō te haere i te tahi atu piha i pihaʻi iho i tōna roʻi. ʻUa ʻataʻata ʻoia, e ʻua hiʻo i te ʻōpani a parau ai ʻoia mā te marū nō niʻa i te taime e fātata mai ra e ʻite ai ʻoia iāna. Tē haʻamanaʻo noa nei au vau i tōʻu hiʻoraʻa i te ʻōpani e a feruri ai i te piha i muri mai i te ʻōpani. Tei roto ʻoia i te ao vārua i teie nei. ʻUa tiʻa iāna ʻia hiʻo noa i niʻa i te rē, tāna i hinaʻaro noa i te roaraʻa o te mau matahiti tāmataraʻa o te tino e tōna iho mau fifi. Te faufaʻa ʻāiʻa nō te faʻaitoitoraʻa tāna i vaiiho mai nā mātou, ʻua faʻataʻa-maitaʻi-hia ia i roto i te Moroni 7. ʻA faʻaitoito ai Moromona i tāna tamaiti ʻo Moroni e i tōna nūnaʻa. E faufaʻa ʻāiʻa nō te faʻaitoitoraʻa i te hōʻē huaʻai mai tā tōʻu metua vahine i vaiiho mai i tōna ʻutuāfare. ʻUa faʻatae mai, ʻo Moromona i te reira faufaʻa ʻāiʻa nō te faʻaitoitoraʻa i te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro pāpū tō rātou, nā roto i te mau tāmataraʻa tāhuti atoʻa i te pae manawa, ʻia roaʻa te ora mure ʻore. Tē haʻamata nei Moromona i roto i te mau ʻīrava mātāmua o te Moroni 7, nā roto i te hōʻē ʻiteraʻa pāpū nō niʻa iā Ietu Metia, te mau merahi, e te Vārua o te Metia, ʻo tē tauturu iā tātou ʻia ʻite i te maitaʻi e te ʻino, e ʻati ai maʻitihia maitaʻi. ʻUa tuʻu ʻoia iā Ietu Metia nā mua. E mea nā reira hoʻi tā te mau taʻata atoʻa e manuia nei i te faʻaitoitoraʻa i te feiā e ʻaro nei nō te taʻu mai i niʻa i te ʻēʻa o tō rātou nohoraʻa i te raʻi ra. E mai te au i te mau parau a te Metia ra, e ʻore roa te taʻata e ora, maori rā ʻo tē faʻaroʻo i tōna ra iʻoa. Nō reira, i faʻaʻorehia taua mau mea nei, ʻua faʻaʻore-atoʻa-hia te faʻaroʻo. E ʻua riro tō te taʻata huru ei mea ahoaho, tē vai noa ra hoʻi rātou mai te mea ra ē, ʻaita e rāveʻa i faʻatupuhia e ora ai te taʻata. Inaha rā, e au mau taeaʻe here, tē manaʻo nei au i te mea huru maitaʻi aʻe iā ʻoutou, tē manaʻo nei hoʻi au ē, e faʻaroʻo tō ʻoutou i te Metia i tō ʻoutou haʻehaʻa. ʻAhiri hoʻi ʻaita tō ʻoutou e faʻaroʻo iāna, ʻaita atoʻa ʻoutou e au ʻia taiʻohia i roto i te feiā o tāna ʻĒtārētia nei. ʻUa faʻariro Moromona i te haʻehaʻa ei tāpaʻo nō te pūai o tō rātou faʻaroʻo. ʻUa ʻite ʻoia ē, tei niʻa tō rātou turuʻiraʻa i te Faʻaora. ʻUa faʻaitoito ʻoia iā rātou nā roto i te tāpaʻoraʻa i te reira faʻaroʻo. ʻUa tāmau noa ʻo Moromona i te hōroʻa i te faʻaitoitoraʻa iā rātou nā roto i te tautururaʻa iā rātou ʻia ʻite ē, e haʻapūai tō rātou faʻaroʻo e tō rātou haʻehaʻa i tō rātou vai pāpūraʻa e tō rātou tiʻaturiraʻa i te manuia o tā rātou tautoʻoraʻa. E teie nei, e au mau taeaʻe here, e parau atu vau iā ʻoutou i te tīaʻi ra, e nāhea ʻoutou i te roaʻaraʻa te faʻaroʻo, maori rā, ʻo te tīaʻi atoʻa tō ʻoutou. E aha tā ʻoutou e tīaʻi ra? Inaha, tē parau atu nei au iā ʻoutou, e tīaʻi ʻoutou, ʻia faʻatiʻahia ʻoutou i te ora mure ʻore nā roto i te tāraʻehara a te Metia, e te mana nō te tiʻafaʻahouraʻa, e teie nō ʻoutou faʻaroʻo, tō ʻoutou faʻaroʻo iāna mai te au i tē parauhia mai ra. Nō reira, e faʻaroʻo tō te taʻata, ʻia roaʻa atoʻa te tīaʻi iāna e tiʻa ai. ʻAita hoʻi e faʻaroʻo, ʻaita atoʻa e tīaʻi. E inaha, e parau atu vau iā ʻoutou ē, e ʻore e roaʻa te faʻaroʻo e te tīaʻi iā ʻoutou maori rā ʻo te haʻehaʻa e te marū te ʻāʻau. I muri iho, ʻua faʻaitoito ʻo Moromona iā rātou nā roto i te faʻaʻite pāpūraʻa ē, tei niʻa rātou i te ʻēʻa nō te fāriʻi i te hōroʻa o tō rātou ʻāʻau ʻia faʻaʻīhia i te here mau o te Metia. ʻUa faʻatupu ʻoia nō rātou i te mau ʻohiparaʻa o te faʻaroʻo iā Ietu Metia. Te marū, te marū, te haʻehaʻa, te Vārua Maitaʻi, e te tiʻaturiraʻa pāpū ʻia fāriʻi i te ora mure ʻore. Mai teie tāna faʻaitoitoraʻa iā rātou. ʻAhiri i nā reira, ʻua riro tōna faʻaroʻo e tōna tīaʻi ei mea faufaʻa ʻore, ʻaore hoʻi te taʻata e ʻitehia i mua i te Atua, maori rā ʻo te marū o te haʻehaʻa o te ʻāʻau. E ʻo te marū o te haʻehaʻa o te ʻāʻau, e te fāʻi ʻoia mā te mana o te Vārua Maitaʻi ē, ʻo Ietu te Metia ia. ʻIa vai atoʻa te aroha i roto iāna e tiʻa ai. ʻAita hoʻi ʻōna e aroha, e au ʻoia i te ʻaore, i te ʻaore. Nō reira, ʻia tupu tōna aroha e tiʻa ai. ʻA hiʻo ai au i muri, tē ʻite nei au i teie, e mea nāhea taua hōroʻa o te aroha ra, te here mau o te Metia, i te haʻapūairaʻa, te arataʻiraʻa, te pārururaʻa, pātururaʻa, e te tauiraʻa i tōʻu metua vahine i roto i te aroraʻa, i niʻa i te ʻēʻa nō te hoʻiraʻa. E faʻaʻoromaʻiraʻa roa tō te aroha, e te hāmani maitaʻi, e ʻore te aroha e feʻiʻi, e ʻore te aroha e faʻarahi, eʻita e ʻimi i te maitaʻi nōna iho, eʻita e riri vave, eʻita e manaʻo ʻino ia vetahi ʻē, eʻita e ʻoaʻoa i te parau tiʻa, e ʻore e ʻoaʻoa rā i te parau mau. E faʻaʻoromaʻi i te mau mea atoʻa ra, e faʻaroʻo i te mau mea atoʻa ra, e tīaʻi i te mau mea atoʻa ra, e haʻamāhu i te mau mea atoʻa ra. Nō reira, e aʻu mau taeaʻe here, ʻaore ʻoutou e aroha, ʻaita roa ʻoutou e faufaʻa. E ʻore hoʻi te aroha e mou. Nō reira, ʻa tāʻati i te aroha, ʻo tei hau i te mau mea atoʻa ra. E mou hoʻi te mau mea atoʻa ra. ʻO te aroha rā, ʻo te hinaʻaro mau ïa i te Mesia. E ʻore roa ïa e mou, e ʻo tē ʻite te aroha i roto iāna i te mahana hopeʻa ra, e maitaʻi ïa tōna. Nō reira, e aʻu mau taeaʻe here, e pure atu i te Metua ma te pūai hope o te ʻāʻau, ʻia ʻī ʻoutou i teie nei aroha, ʻo tāna i hōmai i te taʻata atoʻa, e peʻe mau i tāna Tamaiti iā Iesu Mesia. ʻIa riro ʻoutou ei tamariʻi nā te Atua. E ʻia fā mai ʻoia ra, ʻua riro tātou mai iāna ra te huru. E ʻite hoʻi tātou iāna i tōna ra huru mau. E ʻia vai maitaʻi ā teie nei tīaʻiraʻa i roto ia tātou, e ʻia tāmāhia hoʻi tātou atoʻa mai iāna i mā. ʻUa māuruuru roa vau nō te faʻaitoitoraʻa o te hiʻoraʻa maitaʻi e te haʻapiʻiraʻa a Moromona. ʻUa haʻamaitaʻi-atoʻa-hia vau nā te faufaʻa ʻāiʻa a tōʻu metua vahine. Te mau perofeta mai iā Atamu e tae mai i teie mahana, nā roto i tā rātou haʻapiʻiraʻa e tō rātou hiʻoraʻa maitaʻi, ʻua haʻapūai rātou iāʻu. Nō te faʻatura i te feiā tāʻu i mātau e tō rātou mau ʻutuāfare, ʻua faʻaoti au ʻeiaha e hiʻopoʻa i te mau tupuraʻa o tā rātou mau ʻaroraʻa. ʻAore rā, ʻia paraparau i mua i te taʻata i tō rātou mau hōroʻa rahi. Noa atu rā i te reira, te mau mea tāʻu i ʻite, ʻua faʻaitoito te reira iāʻu, e ʻua taui iāʻu i roto i te maitaʻi. E hōroʻa atu vau i te tahi faʻaʻiteraʻa parau poto noa, nō niʻa i te faʻaitoitoraʻa o tāʻu vahine. Noa atu ē, e nehenehe te reira e ʻāfifi i te moʻemoʻe o tōna oraraʻa. E haʻapaʻo maitaʻi au. E taʻata moʻemoʻe ʻoia, mā te ʻore e ʻimi, ʻaore rā, e fāriʻi i te haʻapoupouraʻa. Enough, enough. We have been married for 60 years. E 60 matahiti i teie nei tō māua faʻaipoiporaʻahia. Nā roto hoʻi i taua ʻohipa ra i taʻa ai au i teie nei, i te auraʻa o teie mau parau o te pāpaʻiraʻa moʻa, faʻaroʻo, tiʻaturi, haʻehaʻa, faʻaʻoromaʻi, ʻeiaha e ʻimi i tā tātou iho, e ʻoaʻoa i roto i te parau mau, ʻeiaha e feruri i te ʻino, e nā niʻa roa aʻe i te mau mea atoʻa, te aroha. Nā roto i te reira ʻiteraʻa, nō reira e tiʻa ai iāʻu ʻia faʻaʻite pāpū ē, e nehenehe te taʻata e rave i terā mau peu maitaʻi, nehenehe i roto i tō rātou oraraʻa, i te mau mahana atoʻa, ʻa rātere ai rātou i roto i te mau ʻārepurepuraʻa o te oraraʻa. E rave rahi mirioni o ʻoutou e faʻaroʻo mai nei, tei ʻite i terā huru taʻata. E rave rahi o ʻoutou mai terā te huru. E tītau tātou pāʻatoʻa i te mau hiʻoraʻa faʻaitoito e te mau hoa here mai terā te huru. Tē pārahi nei ʻoutou i pīhaʻi iho i te hōʻē taʻata ei tuahine ʻaore rā ei taeaʻe aupuru. Tē mono ra ïa ʻoutou i te Fatu. ʻA feruri i te mea tāna e rave ʻaore rā e parau. E ani ʻoia ia rātou ʻia haere mai iāna ra. E faʻaitoito ʻoia ia rātou. E ʻite ʻoia, e haʻapoupou ʻoia i te haʻamataraʻa o te mau tauiraʻa e tītauhia ia rātou ʻia rave. E e riro ʻoia ei hiʻoraʻa maitaʻi roa nō rātou ʻia peʻe. Eʻita tā ʻoutou e nehenehe e rave hope roa i te taime. Terā rā, ʻia faʻaroʻo ʻoutou i te ʻāmuiraʻa, e ʻite ʻoutou ē, tei niʻa ʻoutou i te ʻēʻa maitaʻi. ʻUa ʻite te Faʻaora i te huʻahuʻaraʻa o tā ʻoutou mau ʻaroraʻa. ʻUa ʻite ʻoia i tō ʻoutou pūai rahi, nō te tupu i te rahi i roto i te faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa e te aroha. Te mau faʻaueraʻa e te mau fafauraʻa tāna e pūpū mai nei ia ʻoutou, e ʻere ïa i te mau tāmataraʻa nō te ārai ia ʻoutou. E mau hōroʻaraʻa rā, nō te faʻateitei ia ʻoutou i te fāriʻiraʻa i te mau hōroʻa atoʻa a te Atua, e nō te hoʻiraʻa i pīhaʻi iho i tō ʻoutou Metua i te ao ra, e i te Fatu tei here ia ʻoutou. ʻUa ʻaufau Iesu Mesia i te hoʻo nō tā tātou mau hara. E nehenehe tā tātou e tītau i te reira haʻamaitaʻiraʻa o te ora mure ʻore, mai te mea ē, ʻua noaʻa tō tātou faʻaroʻo iāna, nō te tātarahapa, e nō te riro mai te hōʻē tamariʻi te viʻiviʻi ʻore, e te ineine i te fāriʻi i te hōroʻa rahi aʻe i te mau hōroʻa atoʻa a te Atua. Tē pure nei au, ʻia fāriʻi ʻoutou iāna, i tāna aniraʻa, ʻia hōroʻa i te reira i te tahi atu o te mau tamariʻi a tō tātou Metua i te ao ra. Tē pure nei au, nō tā tātou mau mitionare ʻati aʻe te ao nei. ʻIa faʻauruhia rātou nō te faʻaitoito i te taʻata tātaʻitahi, ʻia hinaʻaro, e ʻia tiʻaturi ē, teie aniraʻa, nō ʻō mai ia iā Iesu Mesia ra, nā roto i tāna mau tāvini, tei rave i tōna iʻoa i niʻa iho ia rātou. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, tē ora nei ʻoia, e tē faʻatere nei ʻoia i tāna ʻĒkālesia, e ʻite au nōna. ʻO te Peresideni Russell M. Nelson te perofeta ora a te Atua nō te mau fenua tāʻatoʻa. ʻUa ʻite au e parau mau te reira. I te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. What an honor to speak to you in this session of conference. Auē te hanahana i te paraparau i roto i te tuhaʻa pureraʻa. Teie mahana, e hoa mau ʻoutou. I roto i te ʻEvanelia a Ioane, ʻua haʻapiʻi mai te Fatu ē, e mau hoa tātou nōna mai te mea e rave tātou i te mea tāna e ani mai tātou ʻia rave. Nā tō tātou here i te taʻata hōʻē ei pupu e nā tō Faʻaora, e nā tō tātou mau faʻafauraʻa iāna e ʻāmui tahi ia tātou. Mai tā te Peresideni Eyring haʻapiʻi mai, hinaʻaro nei au e parau atu ia ʻoutou i te here rahi o te Fatu ia ʻoutou, e tē tiʻaturi nei ʻoia ia ʻoutou. E hau atu i te reira, tē hinaʻaro nei au e parau atu ia ʻoutou i tōna hinaʻaro rahi ia ʻoutou. Tōʻu piʻiraʻahia e hui mana faʻatere rahi nā te Peresideni Nelson, ʻua tupu te horuhoru i roto i tōʻu ʻāʻau. ʻUa tiʻa e maoro māua ʻo Julie te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea mahana māʻa. Tupu te haʻehaʻa i roto iāʻu, i te taime pātururaʻa. Taiʻo maitaʻi au i te mau taʻahiraʻa ʻāvaʻe, ʻia ʻore hoʻi au ʻia topa i raro i tāʻu ʻohipa mātāmua. I te hopeʻa o taua tuhaʻa pureraʻa ra, ʻua tupu te hōʻē ʻohipa hōhonu mau. ʻUa tiʻa te mau mero o te pupu i niʻa i te hōʻē reni, e ʻua aroha taʻata hōʻē, tātaʻi hōʻē ia mātou. Faʻaʻite te taʻata tātaʻitahi tōna here e tōna pātururaʻa. Nā roto i te tauihi here ʻua parau rātou, ʻeiaha e haʻapeʻapeʻa, tei roto ʻoe. I roto i tō tātou au tāʻatiraʻa e te Faʻaora, e hiʻo ʻoia i roto i te ʻāʻau, mā te hiʻo ʻore i te huru o te taʻata. ʻAita ʻoia i haʻapaʻo i te tiʻaraʻa i te taoʻa rahi, ʻa maʻiti ai ʻoia i tāna mau ʻāpōsetolo. E tē ani mai nei ʻoia ia tātou, tē haʻapāpū faʻahou nei ʻoia ia tātou, e nōna tātou. E au taʻa ʻē teie parau poroʻi nō te feiā ʻāpī o te ʻĒkālesia. Tē ʻite nei au i roto ia ʻoutou, i te mau mea tā te Peresideni Nelson i ʻite nei i roto ia ʻoutou. ʻUa parau ʻoia ē, tē vai mau ra hōʻē mea taʻa ʻē i roto i teie uʻi feiā ʻāpī. E tiʻaturi rahi tō ʻoutou Metua i te ao ra ia ʻoutou. ʻUa fānauhia ʻoutou nō te fāito rahi. Māuruuru roa vau nō te mea tāʻu i haʻapiʻi mai nei nō roto mai i te feiā ʻāpī. Nō te mea tā tō tātou mau mitionare e haʻapiʻi mai nei iāʻu. E nō te mea tā tāʻu tamahine tamāroa e haʻapiʻi mai nei iāʻu. ʻAita i maoro aʻe nei, tē rave nei au i te ʻohipa e tāʻu neveu ʻo Nash. E 6 matahiti tōna e mea au roa, ʻo ʻōna tāʻu tamāroa fētiʻi au roa. E ʻo vau atoʻa te metua fētiʻi au roa iāna. ʻA tiʻaturi mai au iāʻu, ʻa tauturu mai ai ʻoia i te ʻimiraʻa i te hōʻē rāveʻa nō tā mātou ʻohiparaʻa. Parau vau, e Nash, manaʻo maitaʻi roa te reira. Nō hea mai terā māramarama tō ʻoe? Hiʻo mai ra ʻōna iāʻu, e parau ē, taotaō rā ïa, nō te aha ʻaita ʻoe i ʻite i te pāhonoraʻa? ʻUa tae mā te tiʻaturi nā ʻō mai ra, ʻo Ietu. Haʻamanaʻo mai ʻo Nash iāʻu te haʻapiʻiraʻa ʻōhie, mea hōhonu. Te pāhonoraʻa i te mau uiraʻa ʻōhie roa, e i te mau fifi rahi roa aʻe, terā noa iho ā, te pāhonoraʻa ʻoia hoʻi ʻo Ietu Metia. E ʻitehia te mau pāhonoraʻa atoʻa i roto iāna. I roto i te ʻEvanelia a Ioane, ʻua parau te Faʻaora i tāna mau pipi ē, e faʻaineine ʻoia i te hōʻē pārahiraʻa nō rātou. Huru ʻē riʻi ʻo Toma, e ʻua parau atu ʻoia i te Faʻaora, e te Fatu, ʻaita mātou i ʻite i tēnā vāhi tā ʻoe e haere ra, e aha hoʻi mātou e ʻite ai te ʻēʻa? Parau atu ra Ietu iāna, ʻo vau te ʻēʻa, e te parau mau, e te ora. ʻAore roa e taʻata e tae i te Metua ra, maori rā ei iāʻu. ʻUa haʻapiʻi te Faʻaora i tāna mau pipi ē, ʻoia te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. ʻOia te pāhonoraʻa i te uiraʻa nāhea ʻia haere mai te Metua i te ao ra. Te ʻōroʻaraʻa i te hōʻē ʻiteraʻa pāpū nō tāna ʻohipa hanahana i roto i tō tātou oraraʻa, ʻo te hōʻē ia mea tāʻu i haʻapiʻi mai i tōʻu ʻāpīraʻa. ʻA tāvini ai au e mitionare i te fenua Rāparata, ʻua ani mai te Peretiteni Hunter ia mātou ʻia rave i te hōʻē ʻohipa tei faʻatupu i te hōʻē ʻohipa rahi i niʻa i tōʻu oraraʻa. Parau ʻoia e tiʻa ia tātou ʻia ʻite i te Mesia hau atu i tā tātou i ʻite iāna. E tiʻa ia tātou ʻia haʻamanaʻo iāna hau atu i te pinepine tā tātou i haʻamanaʻo nei. E tātou ʻia tāvini iāna hau atu i te itoito. I taua taime ra ʻua uiui noa vau ē, nāhea ʻia riro mai ei mitionare maitaʻi aʻe. Terā te pāhonoraʻa, ʻia ʻite i te Mesia, ʻia haʻamanaʻo iāna, e ʻia tāvini iāna. ʻUa hōʻē te mau mitionare nō te ao atoʻa nei i roto i te ʻōpuaraʻa. ʻIa ani manihini ia vetahi ʻē ʻia haere mai i te Mesia ra, nā roto i te tautururaʻa ia rātou ʻia fāriʻi i te ʻevanelia, faʻahoʻihia mai nā roto i te faʻaroʻo iāna, tāraʻehara, nā roto i te tātarahaparaʻa, i te bāpetizoraʻa, i te fāriʻiraʻa i te hōroʻa o te Vārua Maitaʻi. I tō tātou mau hoa e faʻaroʻo ra i te mau mitionare, tē ʻāpiti nei au i tāʻu aniraʻa ʻia haere mai i te Mesia ra. ʻIa haʻamanaʻo iāna, e ʻia tāvini iāna. Te tāviniraʻa i te misiōni, hōʻē taime moʻa nō tōʻu oraraʻa. I roto i tāʻu ʻāparauraʻa hopeʻa e mitionare rave tāmau, e te Peretiteni Pincock, ʻua paraparau mai ʻoia nō niʻa i te hōʻē tauiraʻa e tupu i roto i te mau tiʻa faʻatere misiōni. Mea ē, tē fātata atoʻa ra tā rāua tāviniraʻa i te hope. E ʻua ʻoto māua toʻopiti. E nehenehe ʻoia e ʻite, e peʻapeʻa vau i te manaʻo, eʻita vau e riro faʻahou ei mitionare rave tāmau. Taʻata faʻaroʻo rahi ʻoia, ʻua haʻapiʻi mai ʻoia iāʻu mā te here mai tāna here i roto i nā tamaiti matahiti e piti i maʻiri. Parau mai ʻoia, Elder Olsen, e tere maitaʻi tō te mau mea atoʻa nō te mea nāna te ʻohipa. Tupu te hau i roto iāʻu, nō te mea e tauturu mai te Faʻaora ia tātou. ʻUa haʻapiʻi mai te tuahine Pincock ia mātou, mai te hōhonuraʻa o tōna ʻāʻau, nā roto i te mau parau Paniora ʻōhie roa. Tōna parauraʻa ē, Jesucristo vive. ʻUa ʻite au ē, e parau mau te reira. ʻUa ora ʻoia i tōna parauraʻa ē, Elderes e hermanos, les amo. ʻUa ʻite au ē, ʻua here ʻoia ia mātou, e ʻua hinaʻaro ʻoia ʻia peʻe tāmau noa mātou i te Faʻaora. ʻAita e maoro aʻenei, ʻua haʻamaitaʻihia māua tōʻu tamāhine, tāʻu vahine, ʻia tāvini ei faʻatere misiōni. Parau vau ē ʻo rātou ïa te mau mitionare maitaʻi roa aʻe i te ao nei. E tē tiʻaturi nei au te reira atoʻa te manaʻo o te mau faʻatere misiōni atoʻa. I roto i te mau uiuiraʻa tāmau, ʻua tomo mai te hōʻē o tā mātou mau tuahine mitionare. ʻUa riro ʻoia ei mitionare manuia roa, e tiʻa faʻatere itoito roa. Faʻahiahia roa tōna mau hoa iāna e herehia e te taʻata. Mea faʻaroʻo ʻoia i te parau, mea haʻehaʻa e te tiʻaturi. Faʻatupu mātou i tā mātou mau tere fārerei nā mua atu i roto i tāna retioni e i teie e mea taʻa ʻē ïa. I tōʻu aniraʻa iāna e aha tōna huru, peʻapeʻa riʻi ʻoia, ʻua parau ʻoia: ʻAita vau i ʻite e nehenehe ānei tāʻu e rave i teie. ʻAita vau i ʻite e maitaʻi ānei au i te hōʻē mahana. ʻAita vau i ʻite e riro ānei au ei mitionare mai tā te Fatu e hinaʻaro. E mitionare faʻahiahia ʻoia. E mea maitaʻi i roto i te mau mea atoʻa. Te moemoeā te mea hōʻē peretiteni misiōni. ʻAita vau i haʻapeʻapeʻa nō niʻa i tōna ʻaravihi mitionare. Tōʻu faʻaroʻoraʻa iāna, fifi roa vau ʻia ʻite e aha te mea e parau. Pure au mā te mānini ʻore, e te Metua i te ao ra, e mitionare faʻahiahia teie. Nā ʻoe ʻoia. E mea tiʻa i te mau mea atoʻa tāna e rave nei. ʻAita vau i hinaʻaro e faʻaʻino i te reira, ʻa tauturu mai iāʻu ʻia ʻite e aha te parau. ʻUa tae mai te mau parau. Parau atu ra vau, Hermana, peʻapeʻa roa vau ʻia feruri ʻoe mai te reira. Teie hōʻē uiraʻa. ʻAhiri ē, e hoa tō ʻoe, tā ʻoe e haʻapiʻi ra, e ʻo tē feruri ra mai te reira, e aha tā ʻoe e parau? ʻUa hiʻo mai ʻoia iāʻu mā te ʻataʻata, mā te huru, e ʻua parau mai, Peretiteni, mea ʻōhie roa. E parau ïa vau iāna, ʻua ʻite maitaʻi roa te Faʻaora iāna. Parau vau iāna, tē ora ra ʻoia, ʻua here ʻoia iā ʻoe. Mā te ʻataʻata riʻi nā ʻō mai ra, ʻahani mai te mea e tano, mai te mea e tano te reira nō tō tātou mau hoa, e tano atoʻa mai ïa nōʻu. Mai te mea e uiraʻa, ʻaore rā e manaʻo feʻaʻa tō tātou, e riro tātou i te feruri ē mea ʻetaʻeta roa te mau rāveʻa. ʻAore rā e mea fifi roa ʻia ʻimi i te mau pāhonoraʻa. The Savior is the master. Te Faʻaora, te fatu o te ʻōhie ïa. Parau te Peretiteni Nelson, e mea māramarama te ʻenemi. E rā ʻē nā te tau tōna fāriroraʻa i te maitaʻi e ʻino, e ʻino e maitaʻi. Mea pūai riʻi e te itoito i te faʻateitei tāna mau parau poroʻi. E mea māere rā mau te huru taʻa ʻē o te mau parau-pure a tō tātou Metua i te ao ra. ʻIa paraparau mai ʻoia, mea ʻōhie, mea marū, mea māramarama, eʻita tātou e ʻore e māramarama iāna. Auē tō tātou māuruuru, i te mea ē, nō te here o te Atua ia tātou, ʻua tono mai ʻoia i tāna Tamaiti, ʻo ʻoia te pāhonoraʻa. ʻUa parau te Peresideni Nelson, ʻaita te ʻevanelia a Iesu i tītau-rahi-hia aʻe mai teie nei mahana. Tē haʻapāpū nei te reira i te faufaʻa rahi, ʻia peʻe i te arataʻiraʻa a te Fatu i tāna mau pipi ʻia haere, e faʻaʻite haere i te ʻevanelia i te taʻata atoʻa, ʻia poro i te ʻevanelia i te mau mea ora atoʻa. E te mau taʻata e māʻiti ʻia tāvini, nehenehe tāʻu e faʻaʻite atu i te mau haʻamaitaʻiraʻa e tae mai, mai te mea e pāhono ʻoutou i te piʻiraʻa a te hōʻē perofeta. E piʻihia ʻoutou i te hōʻē vāhi, i te mea faufaʻa roa atu, ʻoia e piʻihia ʻoutou nō te hōʻē nūnaʻa. E fāriʻi ʻoutou i te hopoiʻa nō te haʻamaitaʻiraʻa rahi ʻia tauturu i te mau hoa ʻāpī ʻia hāroʻaroʻa te pāhonoraʻa o Iesu ia. Teie te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, e teie tō tātou vāhi. Te mau mea atoʻa tā te Peresideni Nelson e faʻaitoito mai nei ia tātou mā te here ʻia rave, e haʻafātata te reira ia tātou i te Faʻaora. Tā tātou uʻi ʻāpī nehenehe, tae noa atu ia Nash, i roto i tō ʻoutou oraraʻa noa atu te fifi, ʻaore rā te ʻāihuihu e te mau tāmataraʻa, nehenehe ʻoutou e haʻamanaʻo i te mau taime atoʻa ē, e mea ʻōhie roa te pāhonoraʻa o Iesu iho ā. Mai tāʻu i faʻaroʻo e rave rahi taime ia rātou, tā tātou e turu nei, ei mau perofeta, ei mau hiʻo, ei mau heheu parau, parau atoʻa nei au ē, tē here nei mātou ia ʻoutou, māuruuru, e tē hinaʻaro nei mātou ia ʻoutou, teie tō ʻoutou vāhi. Tē here nei au i te Faʻaora, faʻaʻite pāpū nei au nō tōna iʻoa, ʻo Iesu Mesia. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻoia te tumu e te faʻaoti o tō tātou faʻaroʻo, e ʻoia te fatu o te ʻōhie. ʻO te pāhonoraʻa ia o Iesu. I te iʻoa o Iesu Mesia ra. ʻĀmene. A few years ago, I had a life-changing experience during a sacrament. I roto i te pureraʻa ʻōroʻa o tōʻu ʻĪsopa Ruta i Arizona. I te taime e faʻahitihia ai i roto i te pure ʻōroʻa e tō tātou hinaʻaro mau i te rave i niʻa ia tātou i te iʻoa o Ietu Metia, ʻua faʻahaʻamanaʻo mai te Vārua Maitaʻi iāʻu ē, e rave i te iʻoa o Ietu. Fāriʻi atu vau i te uiraʻa i roto i tōʻu ʻāʻau, e aha te iʻoa o Ietu tāʻu e rave i niʻa iho iāʻu i teie hepetoma? E toru iʻoa o Ietu tei puta mai i roto i tōʻu feruriraʻa, e ʻua pāpaʻi atu vau i te reira. Tē vai nei i roto i teie nei ʻo toru te ʻātiripūti, nō te mau iʻoa tāpiri ia Ietu, nā te huru o tāʻu hinaʻaro nei i te tātara huʻahuʻa roa. I te hepetoma i muri mai, ʻua haʻamau tōʻu feruriraʻa i niʻa iho i taua nā iʻoa ʻo toru ra, ʻua tāmata vau i te tuatāpapa i tō rātou tūʻatiraʻa ʻātiripūti e te taʻa-ʻē-raʻa. Mai taua taime ra, ʻua tāmau noa vau i te ui atu i te uiraʻa, mai te tahi tuhaʻa o tāʻu pureraʻa ʻo tahi. E aha te iʻoa o Ietu tāʻu e rave i niʻa iho iāʻu i teie hepetoma, te pāhonoraʻa atu tāʻu uiraʻa i te tūtavaraʻa i te tātara, i te tūʻatiraʻa o te mau ʻātiripūti o te mau iʻoa tei au i te iʻoa o te Metia tei haʻamaitaʻi i tōʻu iʻoa. I roto i tāna pure tahuʻa, ʻua faʻaʻite ʻo Ietu i te parau mau faufaʻa roa. Teie hoʻi te ora mure ʻore, ʻia ʻite rātou iā ʻoe e te Atua mau ra, e iā Ietu i te Metia tā ʻoe e tono mai. I teie mahana tē hinaʻaro nei au ʻia fānaʻo ʻoutou i te mau haʻamaitaʻiraʻa e te mau mana tei noaʻa mai nā roto i te ʻiteraʻa iā Ietu Metia nā roto i te rauraʻa o tōna mau iʻoa. Te rāveʻa maitaʻi nō te haʻamātau i te taʻata ʻo te ʻaporaʻa mai ia i tō rātou mau iʻoa. Tē parauhia nei te iʻoa o te hōʻē taʻata ʻo te mea au roa ʻino e te faufaʻa ʻia faʻaroʻohia i roto i te mau reo atoʻa. ʻUa tupu ānei e tāʻu vahine ʻo Areti ʻo vau iho nei i te taime e piʻi te hōʻē o tā māua na tamariʻi. ʻUa ʻite te Fatu ē ʻua piʻi ʻoia i te mau taʻata mā tō rātou iʻoa. I ʻĪteraʻera i tahito ra, ʻua parau te Fatu, ʻeiaha e mataʻu, ʻua faʻaorahia ʻoe e au, nāʻu e maʻiri i tōʻu iʻoa na. Nōʻu ʻoe. Te poʻipoʻi nō te Pāta, ʻua ʻite pāpū ʻo Maria i te tiʻafaʻahouraʻa o te Metia, i tō Ietu piʻiraʻa iāna nā roto i tōna iho iʻoa, hōʻē ā huru tō Atua ra piʻiraʻa iā Iotefa Temita i tōna iʻoa, tāna pure faʻaroʻo. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia, ʻua hōroʻa te Fatu i tāna ra mau pipi i te iʻoa ʻāpī, tei faʻaʻite i tō rātou huru nātura, te ʻaravihi, te ʻite. ʻUa hōroʻa ʻo Iehova i te iʻoa ʻāpī nō Iatopa iā ʻĪteraʻera i tōna ʻōroʻa. Te hōʻē ʻo tē vaiiho i te Atua ʻia upoʻotiʻa, ʻaore rā, ʻa vaiiho te Atua ʻia upoʻotiʻa, ʻua hōroʻa ʻo Ietu nō Iatopa rāua ʻo Ioane te iʻoa ʻo Poʻanere, e tōna auraʻa tamariʻi nō te pātiri. Tē hiʻo-rātea-raʻa i te tiʻaraʻa faʻatere, ʻua hōroʻa ʻo Ietu nō Timona te iʻoa Tefa, e ʻaore rā Petero, tei tōna auraʻa ʻōfaʻi. I teie mahana tē hinaʻaro nei au ē ʻia fānaʻo ʻoutou i te mau haʻamaitaʻiraʻa e te mau mana tei noaʻa mai nā roto i te ʻiteraʻa iā Ietu Metia, nā roto i te rauraʻa o tōna mau iʻoa. ʻIa au i te mau iʻoa o ʻĪteraʻera e o Petero, rave rahi mau iʻoa tō Ietu tei haʻatumuhia e tei tauturu iā tātou i te mārama i tāna misiōni, te fā, te huru e te mau ʻātiripūti. ʻIa ʻite ānei tātou i te rahiraʻa iʻoa o Ietu, i reira tātou e tāmaitaʻi ai i tāna misiōni hatuaraʻa, e tōna faʻanahoraʻa manaʻo-ʻore-hia. Te ʻiteraʻa i te rahiraʻa o tōna iʻoa, e faʻauruhia tātou ʻia riro mai iāna te huru. Nō te faʻatupu i te mau ʻātiripūti huru Metia, tē hope mai te ʻoaʻoa e te tāpaʻo i roto i tō tātou oraraʻa. Ā tō matahiti i teie nei, tē haʻapiʻipiʻi nei ʻo Peretiteni Russell M. Nelson i te mau pāpaʻiraʻa moʻa nō niʻa iā Ietu Metia i roto i te puta arataʻiraʻa. ʻUa tītau ʻoia i te feiā ʻāpī paʻari ē ʻia haʻapiʻi rātou i taua nā pāpaʻiraʻa moʻa ra. ʻIa au i te rahiraʻa iʻoa o Ietu, ʻua parau ʻo Peretiteni Nelson, ʻa haʻapiʻi i te mau mea atoʻa nō Ietu Metia mā te pure tāmau tuʻutuʻu ʻore, e te ʻimiraʻa ʻia mārama i tōna mau tumu e te auraʻa o teie mau iʻoa, tātaʻitahi ʻo tahi nō ʻoutou. Mā te peʻe te aniraʻa a te Peretiteni Nelson, ʻua haʻamata vau i te māhiraʻa i tāʻu iho tāpura nō te rahiraʻa iʻoa o Ietu. Tē vai ra i roto i tāʻu iho tāpura hau atu i te 300 iʻoa e ʻua pāpū iāʻu i te vai faʻahou ra. Tē vai ra te tahi atu ā mau iʻoa tā Ietu tei haʻatumuhia nōna anaʻe iho, tē hinaʻaro nei au i te ʻōpere te reira nā ʻoutou, nā tātou, i te ʻōpae iʻoa e te mau tumu tē faʻanahohia nō tātou tātaʻitahi. Tē ani nei au iā ʻoutou ʻia hāmani i tā ʻoutou iho tāpura, ʻia noaʻa ai ʻoutou i te rahiraʻa iʻoa o Ietu. ʻA tahi, ʻo Ietu te tīaʻi māmoe maitaʻi. Nō reira, ʻua ʻite ʻo Ietu i tāna māmoe. E piʻi ʻoia i tāna iho māmoe i tō rātou iʻoa, e mai te ʻārenio o te Atua, ʻua hōroʻa ʻoia i tōna ora nō tāna māmoe, ʻoia atoʻa nei te hinaʻaro ra o Ietu, e ʻia riro tātou ei tiʻi māmoe maitaʻi, nā mua roa i roto i tō tātou iho mau ʻutuāfare, e i roto i te mau pururaʻa, e te mau taeaʻe, e te mau tuahine. Hōʻē ā nō te faʻaʻite i tō tātou here iā Ietu, nā roto i te faʻaʻamuraʻa i tāna mau māmoe. Nō te mau māmoe, ʻo tei ʻōverehā noa, e haere te tiʻi māmoe i roto mai te parau nō te ʻimi i te māmoe moʻe, e ʻa faʻaea ia rātou ra, ʻa tae roa i tō rātou hoʻiraʻa i te vāhi e hau ai. Mai te tiʻi māmoe maitaʻi, e ʻia au te huru o te reva. E ʻia ʻimi tātou i te mau rāveʻa atoʻa nō te aupuru atu i te mau taʻata atoʻa i roto i tō tātou mau ʻutuāfare. ʻĀpiti, ʻo Ietu Metia te tahuʻa rahi nō te mau mea maitaʻi e haere mai nei. Tē ʻite ra ʻoia, tē fātata ra tōna faʻatātauro, e au e tau hora e tīaʻihia ra, ʻua parau Ietu, i parau atu vau ia ʻoutou i teie nei mau parau, ʻia hauhia tō ʻoutou iāʻu, e iāʻu nei, e pohe tō ʻoutou i teie nei ao, e faʻaitoito ra, ʻua riro te rē o teie nei ao iāʻu. I teie mahana, tei roto hoʻi teie ao tō tātou i te hiʻoraʻa iāna iho e te haʻamaharaʻa, tē vai nei te tahi hinaʻaro rahi ia tātou nō te aʻo haere e te faʻaʻohiparaʻa i te maitaʻi, te hau, te tiʻaturiraʻa. Noa atu te mau ʻairoa mai i roto mai i tō tātou mau haereʻa mai, e faʻatoro te faʻaroʻo i te tau ʻitea-ʻore-hia e tātou. Te tahi atoʻa iʻoa tumu tō Ietu, ʻoia hoʻi, ʻo ʻoia te hōʻē noa huru tōna inanahi, teie mahana e a muri noa atu. Te ʻāfaroraʻa e ʻatiripuriti tei au i te Metia, ʻua faʻaʻohipa noa ʻo Ietu i te hinaʻaro o tōna Metua. E ʻua māhorahora noa tōna rima nō te faʻaora, te tauturu, e te faʻaoraora ia tātou. ʻA tūtava ai tātou e ʻia ora i te ʻevaneria, e riro rahi atu tātou mai iā Ietu ra te huru. Taʻa noa atu ā i tō te ao e ora nei, i te ʻaʻano o te ʻōhuraʻa i roto i te uati o te tuiroʻoraʻa, e mai te feiā atoʻa tei tāorahia i te pae ʻatau e te pae ʻaui, e ʻo tei hopehia i te mataʻi tātaʻitahi o te parau tumu, te oraraʻa i te ʻevaneria. E tauturu te reira ʻia haʻamau tātou mā te pāpū maitaʻi i te haʻoti nō te rorofaʻi o te oraraʻa. Te ʻaʻano o te pūai vārua e ʻitehia te reira i roto i te mau mea iti, e te mau mea haʻehaʻa mai te māhieraʻa, te mau peu moʻa, te faʻanahoraʻa tiʻa, te pure, te mau mahana atoʻa, te tātarahapa, te haʻapiʻiraʻa i te pāpaʻiraʻa moʻa, e te aupururaʻa ia vetahi ʻē. ʻA maha ʻo Ietu te moʻa ʻōtahi o ʻĪteraʻera, te oraraʻa o Ietu, e hōhoʻa ia nō te moʻaraʻa. ʻIa peʻe anaʻe tātou iā Ietu, e nehenehe ia tātou ʻia riro mai ei mea moʻa i ʻĪteraʻera. E tupu tātou i te rahi i roto i te moʻaraʻa, ʻia haere pinepine tātou i te hiero, te vāhi i te reira te moʻaraʻa o te Fatu, e ʻua piahia te reira i niʻa aʻe i te mau tomoraʻa. I te mau taime atoʻa e haʻamori tātou i roto i te hiero, tē ora ra tātou, te ʻōroʻa i te teitei o te mana nō te faʻariro i tō tātou mau fare vāhi moʻa. ʻO ʻoutou, e ʻaita tā ʻoutou e parau faʻatiʻa nō te tomo atu i roto i te hiero, tē tītau nei au ia ʻoutou, ʻia fārerei atu i tō ʻoutou ʻepisopo, mā te faʻaineine ia ʻoutou nō te tomo atu, e ʻaore rā, nō te hoʻi faʻahou i roto i taua vāhi moʻa, te taime i roto i te hiero e haʻamāraʻa te reira i te moʻaraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Te iʻoa hopeʻa o Ietu, ʻo teie ia, ʻua haʻapaʻo maitaʻi e te parau mau. Mai iā Ietu i vai noa mā te haʻapaʻo maitaʻi e te parau mau noa, tōna hinaʻaro rahi ʻia faʻaʻite tātou i teie mau maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa hara noa atu tō tātou faʻaroʻo, e nehenehe tātou e piʻi iā Ietu, e te Fatu, ʻia ora vau. Mai iā Petero i tono i tōna haʻamataraʻa i te paremo i te ʻūʻana o te mataʻi i te roto ra o Tarirea, i taua mahana ra, ʻua faʻatoro Ietu i tāna rima e haru mai i te rahi taua pipi ra i te paremoraʻa. Mai te mea e haʻapaʻo maitaʻi tātou mā te parau mau, e peʻe tātou i te piʻiraʻa a Ietu, nō te faʻaea i roto iāna, e nehenehe atoʻa e faʻaau, e mau pāpū iāʻu nei, ʻia uiui noa ānei tātou i te mau uiraʻa, ʻia faʻaʻoʻo tātou, faʻaʻoʻohia tātou, nō tō tātou faʻaroʻo, ʻia faʻatoro anaʻehia te marimari rima tāhitohito, niʻa iho ia tātou, nā te feiā o te ao, e te fare rahi, e te ʻaʻano, ʻia mau pāpū tātou, ʻia haʻapaʻo maitaʻi e tiʻa ai. ʻA hiʻo mai iāʻu nei i tō mau manaʻo atoʻa na, ʻeiaha e faʻa, ʻeiaha e mataʻu. ʻIa nā reira anaʻe tātou, e hōroʻa mai ʻoia i te faʻaroʻo hinaʻarohia, e tiʻaturi, e te pūai, mau pāpū ia tātou na. E te mau taeaʻe, e te mau tuahine, tē hinaʻaro nei au nō tātou e ʻia ʻite pāpū i tō tātou, ʻoia, ʻo te iʻoa anaʻe i raro i teie nei raʻi ʻia vetahi nehenehe ia tātou. ʻO Ietu te ʻēʻa, te parau mau, te ora, ʻaore roa e taʻata e tae i te Metua mau ra e nā roto iāna. ʻO Ietu te ʻēʻa ʻōtahi, nō reira huru ʻua piʻi ʻo Ietu, ʻa haere mai iāʻu nei, ʻa peʻe mai iāʻu. Nā roto i tōʻu ʻāʻau atoʻa tē faʻaʻite nei au nō Ietu Metia, ē tē ora nei ʻoia, ē ʻua here ʻoia ia ʻoutou, ē ʻua ʻite ʻoia i tō ʻoutou iʻoa, e tamaiti mau ʻoia nā te Atua, te fānau tahi a te Atua i te tino nei, ʻo ʻoia tō tātou mato, tō tātou pare, tō tātou pāruru, tō tātou fare teitei, e tō tātou Faʻaora. ʻO ʻoia te māramarama ʻo tē ʻanaʻana mai nā roto i te pōiri, ʻo ʻoia tō tātou Faʻaora, e tō tātou tāraʻehara, ʻo ʻoia te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Tōʻu hinaʻaro fātata ïa noa ia ʻoutou tei ʻite ia Ietu nā roto i te rauraʻa o tōna ra mau iʻoa. E ʻia riro ʻoutou mai iāna ra i te huru, mā te faʻaʻite i te mau ʻāteriputī Atua ra, i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Nā roto i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. In the Book of Mormon, we read about I roto i te Puta a Moromona, tē taiʻo nei tātou i roto i te tahi ʻīrava herehia i te pāpaʻiraʻa moʻa. Nā mua aʻe rā, ʻa feruri na i te huru oraraʻa fifi i te taime ʻa ravehia ai taua faʻaotiraʻa. Tē vai ra hōʻē pupu taʻata piʻihia nei te ʻāti Torama, tei fātata i te ʻōtiʻa a te ʻāti Nephi. Nō upoʻotiʻa noa mai nei te ʻāti Nephi i niʻa iho i te ʻāti Lamana, e rave rahi tei pohe. E ʻua mataʻuhia e faʻahoa atu te mau ʻāti Torama i te mau ʻāti Lamana. Hau atu i te manaʻonaʻoraʻa o te ʻaroraʻa, ʻua faʻaroʻo ʻArama ē, te mau taʻata i faʻaroʻo te ʻevanelia, ʻua haʻamori atu ʻo rātou i toro. Rahi te teimaha e teie mea i niʻa ia ʻArama. I roto i teie huru ʻātītīrau oraraʻa fifi, e taiʻo tātou i te mau parau tāna i faʻaoti, ʻo tē faʻaherehere, e te faʻaūru i te haʻapiʻi ia tātou, ʻia rātere ai i roto i te oraraʻa. E teie nei nō te mea e mana rahi tō te ʻaroraʻa i te parau a te Atua ʻia arataʻi i te taʻata ʻia rave i te ʻohipa, ʻua hau atu te reira mana i niʻa i te ʻāʻau o te taʻata i tō te ʻoʻe. Nō reira, i manaʻo ai ʻArama ē, e maitaʻi aʻe ʻia tāmate i te mana o te parau a te Atua i rotopū i nā rahiraʻa rāveʻa e vai ra. ʻO ʻArama ïa, ʻua parau ïa e tiʻaturi i te mana o te parau. E ʻere i te mea hape te tahi o te mau ʻaroraʻa, e aʻoraʻa mana mau. And in chapter 34, we find I roto i te pene 34, tē ʻite nei tātou i te mau haʻapiʻiraʻa niu, nō niʻa i te tāraʻehara a Ietu. ʻOia mau, i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, tē taiʻo nei tātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa temeio, i niniʻihia i niʻa iho i te feiā maʻiti i te parau a te Atua. Tītau manihini nei au ʻia taiʻo ʻoutou i te Puta a Moromona, ʻa tahi, ʻa haʻamanaʻo ai ʻoutou. ʻUa haʻapiʻi ʻArama, inaha, nāna hoʻi tō rātou ʻāʻau i faʻafāriu mai, nāna e faʻaaraara ia rātou i te varaʻa taʻoto. Inaha, tei roto rātou i te pōiri. ʻUa haʻamāramaramahia rā e te māramarama o te parau mau, te parau mure ʻore. Pēnei aʻe tei roto paha ʻoutou i te pōiri, tē hiaʻai nei paha ʻoutou i te haʻamāramarama. Mai te peu terā e hoa, tāmata ana i te mana o te parau a te Atua. ʻA piti, mā te feruri i tō te Fatu faʻafāriuraʻa i te ʻāti Lamana, tāna iho i ʻite mata roa, inaha, te mau tauatini o tō tātou mau taeaʻe tei tātarahia e ana i te mau ʻāti ʻohāte ra, ʻua roaʻa ia rātou i te hinaʻaro ʻia hīmene i te aroha faʻaora. Te mau taeaʻe, te mau tuahine, e rave rahi o tātou tē hiaʻai nei ʻia roaʻa i te feiā tā tātou i here, e te hinaʻaro ʻia hīmene i te aroha faʻaora. E haʻamanaʻo ana, i roto i tā tātou mau tautoʻoraʻa atoʻa, ʻia tāmata i te mana o te parau a te Atua i roto ia tātou iho. ʻA toru, Tē taiʻo nei tātou i roto i te puta a Heramana. ʻUa ʻite atoʻa tātou ē, rātou ʻo tē hinaʻaro e tiʻa ia rātou ʻia tāpeʻa mai i te parau a te Atua, ʻo tei riro ei mea ora, e te pūai hoʻi, e ʻo te fātata ē mai te mau mea haʻavare atoʻa o te mau mārei a te tiaporo. E arataʻihia te taʻata e te piʻiraʻa e tae ai i terā pae mai i te ʻāputo, e tae atu rātou, tō rātou vārua, i te rima ʻatau o te Atua. Tē tāmata ra ānei ʻoutou i te ʻape i te mau mea haʻavare atoʻa, te mau mārei? Tē hinaʻaro ra ānei ʻoutou ʻia haʻapurara i te mau ata o te taʻa ʻore, ʻia tiʻa ia ʻoutou ʻia rōtahi i niʻa noa i te ʻēʻa o te fafauraʻa, ʻa tāmata ana i te parau, te mana o te parau a te Atua? Ei taʻata tei tauihia o te mana o te parau, tē faʻaʻite pāpū nei au nō te parau mau i haʻapiʻi nehenehehia e tō tātou perofeta here, Nelson. Nōʻu nei, ʻua riro te mana o te Puta a Moromona ei tumu pāpū o te tauiraʻa rahi e tae mai i roto i te oraraʻa o te feiā e taiʻo nei i te reira, mā te ʻāʻau hinaʻaro mau, mā te manaʻo pāpū. Mea rahi ʻo rātou tei faʻafāriuhia, tei moʻehia ē, ʻua mau pāpūhia e rātou i te hōʻē taime i te haʻapaʻo noa i teie puta, parau a teie puta. I riro teie mauhaʻa maitaʻi nō te ʻāfaʻi mai i te Vārua ia Ietu ra. I roto i teie e te tahi mau faʻahōhoʻaraʻa, tē ʻite nei tātou i te mana o te parau a te Atua i roto i te oraraʻa o tāna mau tamariʻi. E feruri ai tātou i teie uiraʻa, mea faufaʻa ʻia haʻamanaʻo ē, e piti auraʻa tō te pereota te parau i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa. ʻAita i maoro aʻenei, parau mai Elder Bednar, e hōʻē o te iʻoa o Ietu, te parau ia, te roto. ʻUa faʻahōhoʻahia te perofeta Nephi i te tāʻamuraʻa o nā auraʻa e piti pāpaʻihia, pāpaʻi ai ʻoia, ʻa faʻaroʻo mai na i teie parau, e faʻaroʻo hoʻi i te Mesia. E ʻia faʻaroʻo ʻoutou i te Mesia, e faʻaroʻo atoʻa ia ʻoutou i te mau parau, nō te mea, ʻo te parau te reira a te Mesia. Nō reira, tē haʻapiʻi mai nei tātou ē, tē vai ra te mana i roto i te mau parau a te mau perofeta tahito, e te taʻata ʻāpī, e mea hoʻi, e au mau hoa, e fāriʻi ʻoutou i te mau parau, e tae mai te oʻe i niʻa i te fenua, e ʻere rā i te oʻe māʻa ʻore, te hiaʻai pape, e faʻaroʻo rā i te parau a Iehova. ʻA hāroʻaroʻa rahi ai tātou i te reira, i ʻitehia mai ia tātou i te faʻatuiaraʻa o te auraʻa i rotopū i te mau parau a te mau perofeta e te tāraʻehara. Nā tō rātou here nōna, tō tātou hinaʻaro ʻia piri atu iāna, ʻia vai i pīhaʻi iho iāna, e faʻahepo ia tātou ʻia tāmata i te mana o te parau i roto i tō tātou oraraʻa. Nātura atoʻa e piti tei tae mai nō ʻō mai iāna ei Faʻaora e te tāraʻehara, nā tātou iho nei, e te mana tei tae mai nō ʻō mai iāna ra, i roto i te mau parau. E tae atu ia ʻoutou, ʻia faʻataʻa ē, noa atu te tautururaʻa rahi a te mau tuatāpaparaʻa nō te Faʻaora, eʻita roa atu te reira e riro ei monoraʻa nō rātou. E tiʻa ia tātou ʻia inu roa mai te puna mau. ʻUa here au ia ʻoutou, te mau taeaʻe, te mau tuahine, i roto i te here, tāparu nei au ia ʻoutou ʻia faʻaʻohipa i te mana o te parau, te mana o te parau a te Atua. Nā reira ʻoutou, tē parau faʻahou nei au i te parau a Peretiteni Nelson, tē parau fafau atu nei au ia ʻoutou ē, ʻia tuatāpapa ʻoutou i te Puta a Moromona nā roto i te pure e te mau mana, i te mau mahana atoʻa e rave ai ʻoutou i te mau faʻaotiraʻa maitaʻi aʻe. Te mahana o I promise that as you daily immerse yourself in the Tē parau fafau atu nei au, ʻia utuhi ʻoutou ia ʻoutou iho i roto i te Puta a Moromona i te mau mahana tāʻatoʻa, e nehenehe ʻoutou e pāruruhia i te ʻino. I Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻua hōroʻa mai tō tātou Metua i te ao ra i te parau ia tātou nei, e tōna here ia tātou nei, ʻia hinaʻaro nei tātou tātaʻitahi ʻia hoʻi i te fare, iāna ra. Tē faʻaʻite pāpū nei au, i riro mai nei te parau, te roto ei taʻata. ʻOia hoʻi ʻo Iesu Mesia, e nō tōna mana nō te faʻaora ia tātou. ʻUa ʻite au ē, e tae mai tōna maitaʻi nā roto mai i te mau parau a te mau perofeta i maʻiri e teie anotau. Teie te parau o tōʻu ʻāʻau, ʻia roaʻa ia tātou nei te paʻari, te marū, nō te mau pāpū i te parau a te Atua, e ʻia faʻaea i niʻa i te ʻēʻa o te fafauraʻa, te arataʻi i te faʻateiteiraʻa, e te ora mure ʻore. ʻIa tāmau ā tātou i te fāriʻi i te taui rahi e roaʻa nā roto mai i te mana o te parau a te Atua. I te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. As directed, the ʻIa faʻaarahia mai, e ʻāmui atu te ʻāmuiraʻa i te pupu hīmene nō te hīmene, te hīmene, ʻOaʻoa tātou i te tau nō te ora. I muri mai i te hīmene, faʻaroʻo mai tātou ia Elder Gary Stevenson nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo, e peʻehia mai ʻoia e Isaac Morrison nō te 70. E paraparau mai Elder Quentin L. Cook nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo i muri mai. This is the Sunday afternoon session. Teie te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea tāpati nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Defining moments in life come often. E mea pinepine te mau taime faufaʻa o te oraraʻa i te tupu mai, mā te manaʻo-ʻore-hia, e noa atu e mea ʻāpī noa ʻoutou. Hinaʻaro nei au e faʻaʻite atu i te ʻāʻamu o te hōʻē piahi nō te haʻapiʻiraʻa tuatoru Kevin, tei māʻitihia, nō te reira pae te tuhaʻa fenua nō te hōʻē ʻohipa nō te piahi faʻatere. ʻUa tae mai tōʻu taime, e ʻua ani mai te pāpaʻi parau i tōʻu iʻoa. ʻUa hiʻo ʻoia i tāna tāpura e nā ʻō mai ra: ʻO ʻoe terā taureʻareʻa nōʻu te haʻamai? Te parau ra ē, ʻo vau anaʻe? Tāʻu ia uiraʻa. E, ʻo ʻoe anaʻe. Hōroʻa mai ʻoia i tāʻu tāreta, mā te pāpaʻihia, Utah, i raro aʻe i tōʻu iʻoa. I tōʻu tāmauraʻa i te tāreta, mai te huru ra ē ʻua tāpaʻohia vau. ʻUa faʻaō vau iāʻu i roto i te piha taumaʻa uira e pae atu piahi nō te haʻapiʻiraʻa teitei, e tō rātou tāreta iʻoa mai tōʻu. Hei, nō Utah mai ʻoe, Momoni ʻoe? Te uiraʻa ia a te hōʻē piahi. ʻAita vau i ʻāfaro maitaʻi i te vāhi i rōpū i te mau piahi faʻatere. E pāhono atu vau, e. ʻO ʻoutou terā mau taʻata e tiʻaturi nei iā Iotefa Temita, tei parau ē ʻua ʻite ʻoia i te mea merahi. ʻAita ʻoutou e tiʻaturi mau nei i te reira, e rā ānei? ʻAita vau i ʻite e aha e parau. Hiʻo pauroa mai te mau piahi i roto iāʻu. Nō tae noa mai nei hoʻi, e manaʻo vau, e rā, mea taʻa ʻē au. Inoino riʻi au, e ʻua parau atu ra vau ē, ʻua ʻite au e perofeta Iotefa Temita nā te Atua. Nō hea mai terā parau, tāʻu ia i manaʻo. ʻAita vau i ʻite tē vai ra te reira i roto iāʻu. ʻOia, ʻua parauhia mai iāʻu ē, e mau taʻata faʻaroʻo māmā anaʻe ʻoutou, tāna ia i parau. I te reira parau ʻua tupu te māmū. ʻA ʻōhie ai mātou i tā mātou mau tuhaʻa, ʻua haere atu ʻoia nā roto i te aroā tomoraʻa mā te ʻata. I muri iho, ʻua ui maira te hōʻē reo i muri iāʻu, hei, tē vai ra ānei tā te mau Momoni te tahi atu huru Pīpīria? ʻAita, e rā faʻahou. Huri atu, nō te ʻite i te tahi atu piahi tei ʻite atu i pīhaʻi iho iāʻu, e ʻo Christopher. E parauhia te reira te Puta a Moromona, tāʻu ia parau, mā te hinaʻaro e tāpū i te reira tumu parau. Terā te puta tā Iotefa Temita i ʻiriti, tāna ia uiraʻa. E, terā iho ā. Haere noa vau mā te tiʻaturi e ʻape i te huru ʻē. ʻUa ʻite ānei ʻoe ē nāhea e roaʻa mai hōʻē iāʻu? ʻUa puta maira te hōʻē ʻīrava i roto iāʻu. ʻAore hoʻi au i haʻamā i te ʻevanelia a Iesu Mesia. ʻUa puta mai ai terā i roto i tōʻu feruriraʻa. ʻUa haʻamā vau i te mea ē, ʻua huru ʻē vau. E ʻua mai nō terā ʻīrava i roto iāʻu i terā hepetoma. ʻUa pāhono vau i te mau uiraʻa e rave rahi nō niʻa i te ʻĒtārētia, e ʻua rahi roa tōʻu mau hoa. ʻUa ʻite rā vau e faʻahiahia rahi tōʻu nō niʻa i te parau nō te faʻaroʻo. Hōroʻa vau i te Puta a Moromona iā Christopher. E muri aʻe ʻua pāpaʻi au, e ʻua ani ʻoia i te mau mitionare ʻia haere mai i tōna fare. ʻUa faʻauru i te itoito o Kevin iāʻu i te faʻaʻiteraʻa i tōna ʻiteraʻa pāpū. Te hōʻē te reira itoito tei faʻaʻite tāmau noa hia i te mau mahana atoʻa nā te mau mahana, mau mero haʻapaʻo maitaʻi nō te ʻĒtārētia ʻati aʻe te ao nei. ʻA faʻaʻite atu ai au i tōʻu mau manaʻo, tē ani nei au iā ʻoutou ʻia feruri i niʻa i teie nā uiraʻa e maha. ʻUa ʻite ānei au, ʻua taʻa ānei au e aha te hōʻē ʻiteraʻa pāpū? ʻUa ʻite ānei au e mea nāhea ʻia faʻaʻite i tōʻu ʻiteraʻa pāpū? E aha te mau fifi i roto i te faʻaʻiteraʻa i tōʻu ʻiteraʻa pāpū? E nāhea vau i te tāpeʻa maitaʻi i tōʻu ʻiteraʻa pāpū? ʻUa ʻite ānei au e ʻua taʻa ānei au e aha te hōʻē ʻiteraʻa pāpū? Tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū te hōʻē ia taoʻa faufaʻa rahi roa. Te rahiraʻa o te taime, faʻaʻitehia te reira mau manaʻo mā te marū o te tātarahia ei reo iti marū. ʻO tō ʻoutou ia tiʻaturiraʻa, ʻaore rā tō ʻoutou ʻiteraʻa i te parau mau, tei hōroʻahia ei faʻaʻiteraʻa pae vārua, nā roto i te faʻaururaʻa a te Vārua Maitaʻi. E taui te fāriʻiraʻa i te ʻiteraʻa i te mea tā ʻoutou e parau ē, e nāhea ʻoutou ʻia rave. Teie te tahi mau tāpaʻo faufaʻa nō tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū, haʻamoʻahia e te Vārua Maitaʻi. E pae nā mau ʻohipa. Te Atua, tō ʻoutou Metua i te ao ra, e tamariʻi ʻoutou nāna, ʻua here ʻoia iā ʻoutou. Tē ora nei Iesu Mesia, e Tamaiti ʻoia nā te Atua ora, e Faʻaora, e tāraʻehara nō ʻoutou. E perofeta Iotefa Temita nā te Atua, tei piʻihia nō te faʻahoʻi faʻahou mai i te ʻĒtārētia a Iesu Mesia. Te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei, ʻo te ʻĒtārētia ia a te Atua i faʻahoʻi faʻahou mai hia i niʻa i te fenua nei. Tē arataʻihia nei te ʻĒtārētia a Iesu Mesia e te hōʻē perofeta ora i teie mahana. E faʻaʻite ʻoutou i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū, ʻia faʻaʻite anaʻe ʻoutou i te mau manaʻo pae vārua ia vetahi ʻē. E mero nō te ʻĒtārētia e tupu mai te mau taime faʻaʻiteraʻa i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū parau vaha, i roto i te mau putuputuraʻa mātorohia a te ʻĒtārētia. ʻAore rā te mau ʻāparauraʻa te tahi, te tahi, tō ʻoutou ʻutuāfare, te mau hoa, e te tahi atu mau taʻata. Te tahi rāveʻa nō te faʻaʻite i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū, nā roto i tō ʻoutou huru. Tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū nō Iesu Mesia, e ʻere tā ʻoutou mau parau noa. ʻO tō ʻoutou huru mau ïa. I te mau taime atoʻa e faʻaʻite ʻoutou nā roto i te parau vaha, i te ʻiteraʻa, ʻaore rā e faʻaʻite ʻoutou nā roto i tā ʻoutou mau ʻohipa, i tā ʻoutou fafauraʻa ʻia peʻe ia Iesu Mesia, tē ani ra ʻoutou ia vetahi ʻia haere mai i te Mesia. E tiʻa i te mau mero o te ʻĒtārētia, e mau ʻite nō te Atua, i te mau taime atoʻa, i roto i te mau vāhi atoʻa, e i te mau mea atoʻa. E mea hope ʻore te mau rāveʻa nō te rave i te reira i roto i te ao roro uira mā te faʻaʻohipa i tā tātou iho mau parau faʻaʻoruhia, ʻaore rā, e te mau mea e faʻaineine e vetahi ʻē. E faʻaʻite pāpū tātou ʻia here anaʻe tātou, ʻia hōroʻa anaʻe, ʻia ani manihini anaʻe tātou nā niʻa i te natirara. E riro tā ʻoutou mau tweet, mau MP, e mau pāpaʻiraʻa, i te mea faufaʻa rahi aʻe, e te moʻa aʻe, ʻa faʻaʻohipa atoʻa ai ʻoutou i te mau rāveʻa tūreiraʻa tōtiare nō te faʻaʻite i te ʻohiparaʻa ʻevanelia a Iesu Mesia i roto i tō ʻoutou oraraʻa. E aha te mau fifi i roto i te faʻaʻiteraʻa i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū? Tei tā Matthew Cowley, hōʻē o te mau ʻāpōsetolo mātāmua, ʻiteraʻa i te 17 raʻa o tōna matahiti. ʻAita roa e moʻe iāʻu i te mahana faʻaruʻe ai i tōʻu metua tāne. Tāna mau parau hope iāʻu, tāʻu tamaiti, e reva ʻoe i te misiōni, e i te tahi taime, ʻia piʻi-anaʻe-hia ʻoe, e feruri ʻoe, ʻua ineine maitaʻi roa ʻoe, terā rā, e tiʻa ānei i niʻa, ʻaita hōʻē mea faʻahou i roto i tō ʻoe feruriraʻa. Nā ʻō atu ra vau, e aha tā ʻoe e rave ʻia ʻore anaʻe hōʻē mea i roto i tō ʻoe feruriraʻa? E parau ʻoia, e tiʻa ʻoe, e mā te pūai atoʻa o tō vārua, e faʻaʻite ʻoe i te ʻiteraʻa ē, ʻua riro ʻo Iotefa Temita ei perofeta nō te Atua ora. E i reira te mau parau e tae mai i roto i tō ʻoe feruriraʻa. Nō reira, nō te mea ʻaita hōʻē aʻe mea i roto i tōʻu feruriraʻa i te rahiraʻa o te taime i roto i tāʻu misiōni, nā te reira i hōroʻa mai iāʻu i te rāveʻa nō te faʻaʻite i te ʻiteraʻa pāpū nō te ʻohipa rahi roa aʻe i roto i te ʻāʻamu o te ao nei mai te taime o te faʻatātauroraʻahia o te Fatu. Tāmata ana i te reira i te tahi taime. Mai te mea ʻaita tā ʻoutou e parau faʻahou, ʻa faʻaʻite pāpū ē, ʻua riro ʻo Iotefa Temita ei perofeta nā te Atua. I reira te tāʻatoʻaraʻa o te ʻāʻamu o te ʻĒtārētia e maniʻi mai ai i roto i tō ʻoutou feruriraʻa. ʻUa faʻaʻite atoʻa mai te Peresideni Oaks, e roaʻa maitaʻi aʻe te tahi mau ʻiteraʻa pāpū i niʻa i te mau ʻāvae e amo ra ia rātou, i terā i niʻa i te turi, i te turi e pure ra nō rātou. Faʻaʻite pāpū te Vārua i te taʻata e paraparau, i te taʻata e faʻaroʻo. Te tahi atoʻa fifi mai tā te ʻāʻamu o Kevin e haʻapāpū nei, ʻoia hoʻi te mataʻu. E ʻere hoʻi te ʻāʻau taiā tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, te ʻāʻau itoito rā e te aroha. E ʻere i te manaʻo taiā nō roto mai i te Fatu, nō roto mai rā i te ʻenemi. Te fāriʻiraʻa i te faʻaroʻo, mai iā Kevin, e tauturu te reira ia ʻoutou ʻia upoʻotiʻa i niʻa i te reira mau huru manaʻo, ʻia faʻaʻite maitaʻi i te mau mea i roto i tō ʻoutou ʻāʻau. Nāhea vau i tāpeʻa i tōʻu ʻiteraʻa pāpū? ʻIte atu nei au e vairaʻa tumu tō te ʻiteraʻa pāpū i roto ia tātou. Terā rā, nō te tāpeʻa maitaʻi, nō te faʻahotu pāpū i te reira, ʻua haʻapiʻi mai ʻo Alama ē, e tauturu ia tātou mā te tīaʻi maitaʻi, nā reira anaʻe tātou e ʻaʻahia te tupu i niʻa, e ʻaʻahia e tupu i niʻa, e faʻahotu mai hoʻi i te māʻa, ʻia ʻore te reira e ʻōriorio ïa. ʻUa hōroʻa mai te mau mero o te Peresideniraʻa Mātāmua i te arataʻiraʻa nō te tāpeʻa i te ʻiteraʻa pāpū. Parau mai te Peresideni Eyring ē, e tiʻa i te ʻoaʻoaraʻa i te parau a te Atua, te pure ʻuʻana, e te haʻapaʻoraʻa i te mau faʻaueraʻa a te Fatu, ʻia faʻaʻohipahia nō te tupu ruperuperaʻa o tō tātou ʻiteraʻa pāpū. Parau te Peresideni Oaks, nō te tāpeʻa i tō tātou ʻiteraʻa pāpū, tē tauhia ʻia rave i te ʻōroʻa moʻa i te mau hepetoma atoʻa. ʻIa noaʻa te faʻaururaʻa ē, e vai noa tōna Vārua i roto ia tātou, e a muri noa atu. ʻUa ʻaʻau mai te Peresideni Nelson, ʻaita i maoro aʻenei, e ʻua parau faʻahou mai i teie poʻipoʻi. ʻA faʻaʻamu i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū i te parau mau. Faʻaʻamu ia ʻoutou iho i te mau parau a te mau perofeta tahito ra, e nō teie tau. E ani i te Fatu ʻia haʻapiʻi ia ʻoutou nāhea ʻia faʻaroʻo maitaʻi aʻe iāna. hōroʻa hau atu i te taime i roto i te hiero, e i roto i te ʻohipa hiero, e te ʻāmui ʻutuāfare, ʻia riro tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū e ʻohipa mea mātāmua roa ïa e tiʻa ai. E au mau taeaʻe, mau tuahine, tē fafau atu nei au mai te mea e nā reira tātou, e mai te mea e faʻaʻite ʻoutou i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū, e upoʻotiʻa ʻoutou i niʻa i te mau fifi, te huru pāpū ʻore, te taiʻa, e nā te reira e tauturu ia ʻoutou ʻia faʻaʻamu ʻia tāpeʻa maʻiti i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū. E fānaʻo tātou nō te mau hiʻoraʻa e rave rahi o te mau perofeta tahito. I muri aʻe i te poheraʻa o te Mesia, ʻua tiʻa ʻo Petero i niʻa e ʻua faʻaʻite pāpū, ʻia ʻite mai ʻoutou atoʻa, e nō te iʻoa o Iesu Mesia, i tiʻa atu ai teie nei taʻata i mua i tō ʻoutou aro. ʻAita atu hoʻi e iʻoa i faʻaʻitehia mai e te taʻata i raro aʻe i teie nei raʻi e ora ai ʻo tātou nei. I muri aʻe i te aʻoraʻa a Arama nō niʻa i te faʻaroʻo, ʻua parau ʻo Amureta mā te pūai ʻo vaiiho, e faʻaʻite atu vau ia ʻoutou ē, e parau mau teie mau mea. Inaha, tē parau atu nei au ē, ʻua ʻite au, e tae mai te Mesia i rotopū i te tamariʻi a te taʻata, ʻia riro ʻoia ei tāraʻehara nō tō te ao nei, ʻua parau mai hoʻi te Fatu te Atua te reira. I muri aʻe i tō Iotefa Temita e ʻo Sidney Rigdon riroraʻa ei ʻite nō te hōʻē ora māhanahana, ʻua faʻaʻite pāpū rāua. E teie nei i muri mai te mau parau faʻaʻite rave rahi ʻo tei hōroʻahia nōna ra, ʻo teie hoʻi te parau faʻaʻiteraʻa ʻo tā māua e faʻaʻite atu nei nōna ra, ʻoia hoʻi, tē ora nei ʻoia, nō te mea ʻua ʻite mata atu ra māua iāna, i te pae ʻatau hoʻi nō te Atua, e ʻua faʻaroʻo māua i te reo i te faʻaʻiteraʻa mai ē, ʻo ʻoia anaʻe te fānau tahi ra nō te Metua. Mau taeaʻe, mau tuahine, tē ani au ia ʻoutou ʻia ʻimi i te mau rāveʻa nō te faʻaʻite i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū nā roto i te parau e te ʻohipa. ʻUa tupu mai te rāveʻa ʻia faʻaʻite au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū. In his chambers with a number of his cabinet officials. As we concluded with very cordial feelings, I hesitantly thought, "I should share my testimony." E tiʻa iāʻu ʻia faʻaʻite i tōʻu ʻiteraʻa pāpū. E ʻua faʻaʻite au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū ē, ʻo Iesu Mesia, te Tamaiti a te Atua e te Faʻaora o te ao nei. ʻUa taui te mau mea atoʻa i taua taime ra. ʻUa vai te hōʻē vārua pūai i roto i te piha. E au ē, ʻua putapū te mau taʻata atoʻa. E faʻaʻite pāpū te Faʻaora i te Metua e te Tamaiti. E māuruuru rahi tōʻu nō te roaraʻa iāʻu i te itoito nō te faʻaʻite i tōʻu ʻiteraʻa pāpū. ʻIa tupu i te hōʻē taime mai te huru ʻa tāpeʻa mai e ʻa tauahi mai, e ʻite ʻoutou i te māhanahana o te Faʻaora i roto ia ʻoutou e ʻia nā reira anaʻe ʻoutou. Tē pūpū nei au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū i te hōhonu ē ʻo te Atua tō tātou Metua i te ao ra. Tē ora nei ʻo Iesu Mesia, e te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, ʻo te ʻĒtārētia ïa a te Atua i niʻa i te fenua nei i teie mahana. E ʻua faʻaterehia e tō tātou perofeta herehia ʻo Russell M. Nelson. I te iʻoa o Iesu Mesia ra. ʻĀmene. During the Savior's earthly ministry. I roto i te Faʻaora oraraʻa i niʻa i te fenua nei, ʻua ʻite ʻoia i te hōʻē matapō. ʻUa ui te mau pipi a Iesu, e rapi nā vai te hara, nāna iho ānei, nā te Metua ānei, i fānau matapō mai ai ʻoia? Nā te pāhonoraʻa pāpū te here e te ʻāʻau tae a te Faʻaora e haʻapāpū mai nei ia tātou ē, tē manaʻonaʻo nei ʻoia i tā tātou mau ʻaroraʻa. E ʻere i tō te hara a teie nei taʻata e te hara āna metua ra, nō te mea, ʻia ʻite ïa te ʻohipa a te Atua iāna nei. Noa atu e tae mai i te tahi mau tāmataraʻa nō te haʻapaʻo-ʻore-raʻa mā te hinaʻaro mau, ʻua ʻite rā tātou ē, e rave rahi mau tāmataraʻa o te oraraʻa e tae mai nō te tahi atu mau tumu, noa atu e aha te tumu o tā tātou mau tāmataraʻa e nehenehe te reira e riro ei rāveʻa maitaʻi nō te tupuraʻa i te rahi. ʻAita tō mātou ʻutuāfare i pāruruhia i te mau ʻati o te oraraʻa. ʻA paʻari mai ai au, ʻua faʻahiahia vau i te mau ʻutuāfare rarahi. E mea au roa nāʻu teie mau huru ʻutuāfare i te taime iho rā ʻa ʻite ai au i te ʻĒtārētia i tō ʻāpīraʻa ra nā roto i tōʻu metua tāne fētiʻi, ʻo Sarfo, e tāna vahine, ʻo Tatora Tiki, nō Ghana. I tō māua hana faʻaipoiporaʻa, ʻua hinaʻaro māua ʻia tupu tō māua haʻamaitaʻiraʻa pātereareha, e faʻaʻiteraʻa te reira ē, e haʻamaitaʻihia māua i te mau tamariʻi e rave rahi. Teie rā, hou te fānauraʻa o te toru tā māua tamaroa, ʻua haʻapāpū maitaʻihia ia māua ē, eʻita tāhana e nehenehe faʻahou e fānau i te tahi atu ʻaiū, ʻāuʻa rā noa atu ē, ʻua fānauhia ʻo Kenneth i roto i te hōʻē oraraʻa fifi roa nōna, e nō tōna metua vahine. ʻUa tae maitaʻi mai ʻoia, E ʻua ora mai tōna metua vahine. ʻUa tiʻa iāna ʻia haʻamata i te ʻāmui hope roa i roto i tō mātou oraraʻa ʻutuāfare, mai te haereraʻa i te pureraʻa, te mau pure ʻutuāfare, te mau mahana atoʻa, te taiʻoraʻa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, te pō ʻutuāfare, e te mau faʻaʻoaʻoaraʻa maitaʻi. Noa atu ē, ʻua tītauhia ia mātou ʻia faʻatano i tā mātou mau tīaʻiraʻa i niʻa i te hōʻē ʻutuāfare rahi, ʻua riro rā ei ʻoaʻoaraʻa ʻia faʻaʻohipa i te mau haʻapiʻiraʻa o te ʻutuāfare e poroʻi i tō te ao nei. E tā māua nā tamariʻi here e toru, nā te peʻeraʻa i teie mau haʻapiʻiraʻa i hōroʻa mai i te auraʻa rahi i roto i tōʻu faʻaroʻo. Mai tā te poroʻi e parau ra, e mea faufaʻa roa te faʻaipoiporaʻa i rotopū i te tāne e te vahine i roto i tāna ʻōpuaraʻa mure ʻore. E tiʻaraʻa tō te mau tamariʻi ʻia fānauhia i roto i te mau tāʻamuraʻa o te faʻaipoiporaʻa, e ʻia aupurūhia e te hōʻē metua tāne, te hōʻē metua vahine, ʻo tē faʻatura nei i te mau ʻeuhe o te faʻaipoiporaʻa mā te haʻapaʻo maitaʻi roa, ʻua haʻamaitaʻihia māua nā roto i te faʻaipoiporaʻa i teie nei mau parau tumu. Terā rā, i te hōʻē hopeʻa hepetoma a tāvini au i Peretiteni Titi, ʻua fārerei mātou i te mau tāmataraʻa ʻino roa aʻe tā te mau metua e nehenehe e faʻaruru. ʻUa hoʻi mai tō mātou ʻutuāfare nā te hōʻē ʻativite a te ʻĒtārētia, e ʻua putuputu nō te tāmaʻa. Muri iho, ʻua haere tā māua nā tamaroa e toru e haʻuti i roto i tā mātou ʻāua. ʻUa fāriʻi tāʻu vahine i te mau manaʻo e rave rahi, e tē vai ra te hōʻē fifi. ʻUa ani mai ʻoia iāʻu ʻia hiʻopoʻa i te mau tamariʻi ʻa horoi noa ai māua i te ʻāua. ʻUa manaʻo vau ē, ʻua pāruruhia rātou i te mea ē ʻua tiʻa ia māua ʻia faʻaroʻo i tō rātou reo ʻoaʻoa i roto i tā rātou haʻutiraʻa. I tō māua haereraʻa i te pae hopeʻa, e hiʻo i tā māua mau tamaroa, i tō māua maere rahi, ʻua ʻite māua ia Kenneth, 18 ʻāvaʻe, ʻaita e haʻuti faʻahou ra i roto i te hōʻē pātete pape, ʻaita e ʻitehia e tōna mau tuaʻane. ʻUa tāuru māua iāna i te fare maʻi, terā rā, ʻaita te mau tāmataraʻa atoʻa nō te faʻaora mai iāna i manuia. ʻUa ʻoto roa māua i te mea ē, ʻaita e tiʻa ia māua ʻia aupuru i tā māua ʻaiū here i roto i teie oraraʻa tāhuti, noa atu ē ʻua ʻite māua ē, e riro mai ʻo Kenneth ei mero nō tō mātou ʻutuāfare a muri noa atu, e ʻua ui au nō te aha te Atua e vaiiho ai ʻia tupu teie ʻati. Nō tae noa mai ra vau i te fare i muri aʻe i tōʻu raveraʻa i te hōʻē o tāʻu mau hopoiʻa nō te tāvini i te feiā moʻa, nō te aha ʻaita te Atua i tiʻa ʻia hiʻo mai i tāʻu tāviniraʻa, e ʻia faʻaora i tā māua tamaiti i tō mātou ʻutuāfare i teie ʻati, rahi noa atu tōʻu feruriraʻa i te reira, rahi noa atu tōʻu ʻinoʻinoraʻa. ʻAita tāʻu vahine i faʻahapa noa aʻe iāʻu i te ʻoreraʻa vau e pāhono i tāna mau faʻaururaʻa. Terā rā, ʻua haʻapiʻi mai au i te hōʻē haʻapiʻiraʻa ʻo tei taui i tōʻu oraraʻa, e ʻua haʻamau vau e piti ture, ʻeiaha roa atu e ʻōfati. Ture hōʻē, e faʻaroʻo, e haʻapaʻo i te mau muhumuhu a tā ʻoutou vahine. Ture piti, mai te mea ē ʻaita ʻoutou i pāpū nō te hōʻē noa aʻe tumu, ʻa hiʻo i te ture nūmera hōʻē. Noa atu ē, e mea teimaha teie haʻapiʻiraʻa e ʻua tāmau noa mātou i te ʻoto, i te pae hopeʻa, ʻua haʻamāmāhia tā mātou tūtō teimaha mau. ʻUa haʻapiʻi mai māua tāʻu vahine i te mau haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē nō teie moʻeraʻa. ʻUa tae mai te manaʻo ia mātou, e ʻua tāhōʻē, e ʻua ruʻuruʻuhia mātou nā roto i te mau fafauraʻa o te hiero. ʻUa ʻite mātou ē, e nehenehe tā mātou e tītau ʻia riro mai ʻo Kenneth ei tuhaʻa nō mātou i roto i te tahi atu ao, nō te mea ʻua fānauhia ʻoia i roto i te fafauraʻa. ʻUa roaʻa atoʻa ia mātou te ʻiteraʻa nō te tāvini ia vetahi ʻē, e nō te faʻaora i tō rātou māuiui. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, mai te reira taime ʻua ʻore tō māua ʻinoʻino, ʻa faʻaʻohipa ai māua i tō māua faʻaroʻo i roto i te Fatu. Tē tāmau noa nei ā tō mātou ʻiteraʻa i te riro ei ʻohipa fifi, terā rā, ʻua haʻapiʻi mai mātou nā roto i te ʻāpōsetolo Paulo ē, e tiʻa ia mātou i te mau mea atoʻa nei i te Mesia, tē tauturu mai ia mātou, mai te mea ē, e faʻatumu mātou i niʻa iāna. ʻUa haʻapiʻi mai te Peretiteni Russell M. Nelson, ʻia faʻatumu tātou i tō tātou oraraʻa i niʻa i te ʻōpuaraʻa faʻaoraraʻa a te Atua, e Iesu Mesia e tāna ʻevanelia, e nehenehe tātou e fāriʻi i te ʻoaʻoa taʻa ʻē noa atu te mau mea e tupu mai, ʻaore rā, tē ʻore e tupu mai, i roto i tō tātou oraraʻa. ʻUa nā ʻō ā ʻoia ē, nō ʻō iāna ra te ʻoaʻoa e nōna hoʻi te ʻoaʻoa. E nehenehe tātou e faʻaʻite i te mata ʻoaʻoa, e te faʻaʻīhia i te hau i roto i tō tātou mau taime fifi. E riro mai i te here tā tātou e fāriʻi maoti te Faʻaora e tāna tāraʻehara, ei rāveʻa pūai nō tātou i roto i tō tātou mau taime fifi. E nehenehe te mau mea tiʻa ʻore atoʻa e faʻarirohia ai ei mea tiʻa maoti i te tāraʻehara a Iesu Mesia. ʻUa parau atoʻa ʻoia, e pohe tō ʻoutou i teie nei ao, faʻaitoito ra, ʻua riro te rē o teie nei ao iāʻu. E nehenehe tāna e tauturu ia tātou ʻia faʻaʻoromaʻi i te mau māuiui atoʻa, te mau maʻi, te mau tāmataraʻa tā tātou e faʻaruru i roto i te tāhuti nei. E ʻite tātou e rave rahi mau ʻāʻamu o te mau pāpaʻiraʻa moʻa nō te feiā faʻatere rahi i te maitaʻi, mai iā Ieremia, Ioba, Iotefa Temita e ʻo Nephi. ʻO tei ʻore i faʻaʻerehia i te mau ʻaroraʻa e te mau tāmataraʻa o te tāhuti nei. E feiā tāhuti rātou ʻo tē haʻapiʻi mai ʻia auraro i te Fatu i roto atoʻa i te mau taime fifi. I roto i te mau mahana peʻapeʻa, i roto i te fare tāpeʻa ra nō Liberty, ʻua tuʻu te perofeta Iotefa Temita e te Atua, tei hea rā ʻoe? E tei hea rā te tiʻahapa o tē tāpoʻi nei i tō ʻoe nā vāhi tāpuniraʻa? ʻUa haʻapiʻi te Fatu iā Iotefa ʻia faʻaʻoromaʻi maitaʻi, e ʻua fafau mai ē, mai te mea e nā reira ʻoia e hōroʻa te mau mea atoʻa i te ʻiteraʻa iāna e, e riro ia e maitaʻi nōna. ʻIa feruri au i tōʻu iho mau ʻiteraʻa, e ʻite au ē, ʻua ʻapo mai au i te tahi o tāʻu mau haʻapiʻiraʻa maitaʻi roa aʻe i roto i te mau fifi roa, ʻaita roa atu vau i mātau. Te mau fifi tāʻu i fārerei i roto i tōʻu ʻāpīraʻa nā roto i te haʻamātauraʻa i te ʻĒtārētia, nā roto i te séminaire, ei mero fafariu ʻāpī, ei misiōne rave tāmau, e te mau ʻaroraʻa tāʻu i fārerei i roto i tāʻu ʻāpīraʻa, ʻa faʻaitoito ai au i te amo i tōʻu piʻiraʻa, e ʻa patu ai au i te hōʻē ʻutuāfare. ʻUa faʻaineine te reira iāʻu nō te tau a muri atu. ʻA pāhono noa atu ā vau mā te ʻoaʻoa, e mā te huru fifi nā roto i te faʻaroʻo i te Fatu, e tupu noa atu ā vau i te rahi pipi. E aha te mau mea fifi o tā tātou oraraʻa, ʻia faʻahiti mahuta ʻia tomo anaʻe tātou i roto i te ʻātiti e faru te piriʻau? ʻUa haʻapiʻi mai Iesu Mesia, tē auraro i tōna ra mau pohe. Nā roto i te peʻeraʻa iāna, i roto iho ā rā i te mau taime fifi, e nehenehe tātou e tupu i te rahi nō te riro atu mai iāna te huru. Te hōʻē o te mau fafauraʻa tā tātou e rave nei i te Fatu i roto i te hiero o te oraraʻa ïa i te ture nō te tūtia. ʻUa riro noa te tūtia e tuhaʻa nō te ʻevaneria a Iesu Mesia, e faʻahaʻamanaʻoraʻa te reira nō te tūtia tāraʻehara rahi a Iesu Mesia nō te feiā atoʻa o te ora, ʻaore rā ʻo te ora i niʻa i te fenua nei. ʻUa ʻite au ē, e haʻamaitaʻi hoʻi te Fatu ia tātou, mai te mea e mau hinaʻaro tano tō tātou. Tē haʻamanaʻo ra ʻoutou nō te mau tamariʻi e rave rahi ʻo tē fafauhia mai iāʻu i roto i tōʻu haʻamaitaʻiraʻa pātireia, tē haʻamata ra teie haʻamaitaʻiraʻa i te tupu. ʻUa tāvini māua tāʻu vahine e rave rahi hānere mitionare nō nā fenua 25 i roto i te misiōni nō Cape Coast in Ghana, e mea faufaʻa roa rātou, mai te mea ra ē, e mau tamariʻi hoʻi rātou nā māua. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, e tupu atu ā tātou i te rahi i roto i tō tātou oraraʻa, ei pipi mai te mea e faʻaʻohipa tātou i tō tātou faʻaroʻo i te Fatu i roto i te mau taime fifi. Nō te reira e faʻaitoito ʻoia ia tātou mā te aroha, e tauturu ʻoia ia tātou nō te amo i tā tātou mau tute. Tuto nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Last October, I te ʻāvaʻe ʻātopa i maʻiri, ʻua tonohia mātou te Peretiteni Ballard e Elder Holland i Peretāne. I reira hoʻi mātou e toru i te tāviniraʻa ei taureʻareʻa mitionare. ʻUa fānaʻo mātou i te haʻapiʻi, e te parau pāpū atu i te taʻata, e te haʻamehara atoʻa i te ʻāʻamu o te ʻĒtārētia i Peretāne i te mātāmua ra. ʻO tōʻu tupuna tāne ïa ʻo Heber C. Kimball e tōna mau hoa te mau mitionare. ʻUa haʻuti mai te Peretiteni Nelson ē, ʻa tahi ra faʻaueraʻa ʻohipa ē, e toru ʻāpōsetolo tē haere i te hōʻē ārea, ʻua tāvini atu rātou ei mitionare i tō rātou ʻāpīraʻa. ʻUa parau mai ʻoia ē, ʻua hinaʻaro pauroa ʻia tonohia rātou i tō rātou misiōni i te mātāmua. Mā te mata ʻataʻata ʻua faʻataʻa poto noa mai ʻoia ē, mai te peu noa atu, E ʻite faʻahouhia e toru ʻāpōsetolo tei tāvini i roto i te hōʻē ā misiōni hau i te 60 matahiti i maʻiri. E fāriʻi atoʻa ia rātou i te faʻaueraʻa ʻohipa maitaʻi. Nō te faʻaueraʻa ʻohipa, ʻua taiʻo faʻahou vau i te oraraʻa o Heber C. Kimball, tei pāpaʻihia e tōna moʻotua ʻo Orson Whitney, tei riro atoʻa mai ei ʻāpōsetolo. Nā tōʻu metua vahine iti i hōroʻa mai iāʻu i te puta rahi, e 7 noa paha matahiti. Tē faʻaineine ra mātou nō te haʻamoʻaraʻa o te menema ra This Is the Place, Teie te Vāhi, i te 24 nō Tiurai, 1917, nā te peretiteni George Albert Smith. I hinaʻaro ʻoia ʻia haʻapiʻi vau i te parau nō tōʻu tupuna ra ʻo Heber C. Kimball. E parau rahi i roto i te puta tei parauhia nā te peretiteni Kimball, e mea faufaʻa rahi nō tō tātou anotau. Hou vau ʻa faʻaʻite i te reira, e hōhora riʻi au i te ʻāʻamu. Tei roto te perofeta Iotefa Temita i te fare tāpeʻaraʻa nō Liberty, e tei niʻa ia Brigham Young e ʻo Heber C. Kimball te hopoiʻa e hiʻo i te faʻahaere-ʻē-raʻa i te feiā moʻa i rāpae ia Missouri. ʻUa tītauhia te haere-ʻē-raʻa nō te faʻaueraʻa taparahiraʻa ia a te tāvana Lilburn Boggs. Fātata e 30 matahiti i muri mai, ʻua paraparau ʻo Heber C. Kimball i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua i terā tau, i te uʻi ʻāpī nō niʻa i te reira ʻāʻamu. E ʻua haʻapiʻi ʻoia ē, e parau atu ia ʻoutou ē, e rave rahi ʻo ʻoutou tē ʻite i te tau ē, e tae mai te mau peʻapeʻa atoʻa, e te mau fifi, e te mau hāmani-ʻino-raʻa, tē nehenehe e faʻaruru. Nā reira atoʻa te mau rāveʻa e rave rahi roa nō te faʻaʻite ē, e haʻapaʻo mau ʻoutou i tā te Atua e tāna ʻohipa. Tē parau faʻahou nei Heber, nō te faʻaruru i te reira mau fifi e tae mai, e tītauhia tō ʻoutou iho ʻite, nō te parau mau o teie ʻohipa. Nō te huru rahi hoʻi o te mau fifi, te tāne, te vahine, ʻaita tōna ʻite, ʻaore rā terā ʻiteraʻa pāpū, e hiʻa ia. Mai te mea ʻaita tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū, ʻa ora mā te parautiʻa, e ʻāpiʻi i te Fatu, e ʻeiaha e faʻaea, e tae noa ai, e noaʻa mai te reira. ʻIa ʻore ʻoutou i nā reira, eʻita e mau ia ʻoutou. E tae mai te tau, eʻita e noaʻa i te hōʻē vahine, i te hōʻē tāne. ʻIa faʻaʻoromaʻi nā niʻa i tō vetahi ʻē māramarama. ʻIa arataʻihia te taʻata tātaʻitahi e te māramarama i roto iāna. ʻAita tā ʻoutou ra, eʻita ia e mau ia ʻoutou, nō reira, ʻa tītau i terā ʻiteraʻa pāpū nō Ietu, e ʻa tāpiʻi i te reira, e ʻia tae mai te tau tāmataraʻa ra, eʻita ia ʻoutou e tūrori, e marua. Tītauhia tō tātou tātaʻitahi ʻiteraʻa pāpū nō te ʻohipa a te Atua, e nō te tiʻaraʻa niu o Ietu Metia. Tē faʻahiti nei te tuhaʻa 76 nō te puta Fafaʻu i te parau nō nā hanahana e toru, mā te faʻaau i te hanahana tiretiera i tō te mahana, e te hanahana teretetiera i tō te ʻāvaʻe. E mea au ʻia haʻapaʻohia ē, nō te mahana iho tōna māramarama, ʻo te ʻāvaʻe ra, te ʻāvaʻe ra, e mea faʻahoʻa noa ia, māramarama tīpeʻe. Tē parau nei te ʻīrava 79, ʻo rātou teie ʻo tei ʻore itoito i roto i te ʻiteraʻa pāpū nō Ietu. Eʻita te pātireia tiretiera e noaʻa ia tātou, eʻita tātou e ora i pīhaʻi iho i te Atua te Metua nā niʻa i te māramarama tīpeʻe. Tītauhia tō tātou iho ʻiteraʻa pāpū nō Ietu Metia e tāna ʻevaneria. Tei roto tātou i te hōʻē ao e tupu rahi ra te ʻohipa ʻino, e tē fāriu ʻē ra i te ʻāʻau o te Atua. Te hōʻē hiʻoraʻa pāpū nō te manaʻonaʻoraʻa o Heber Kimball nō niʻa i te ʻiteraʻa pāpū nō te ʻohipa a te Atua e nō Ietu Metia, e ʻitehia ia i roto i te parau aʻo a Arama i tāna e toru tamaiti, ia Heramana, Tiperona, e Torianotona. E piti te haʻapaʻo mau i tā te Atua e tāna ʻohipa, te hōʻē ra tamaiti tei rave i te mau faʻaotiraʻa ʻino. Iāʻu nei te faufaʻa rahi o te parau aʻo a Arama, ʻo te mea ia ē, ʻua hōroʻa ʻoia i te reira ei metua tāne i tāna mau tamariʻi. Te manaʻonaʻoraʻa mātāmua o Arama, ʻia roaʻa ia i te tama tātaʻitahi i te hōʻē ʻiteraʻa pāpū nō Ietu Metia, e ʻia haʻapaʻo mau i tā te Atua e tāna ʻohipa. I roto i tā Arama haʻapiʻiraʻa ia Heramana, e parau fafau rahi tāna ia rātou, ʻo te tiʻaturi i te Atua, e pāturuhia ia rātou i roto i tō rātou mau tāmataraʻa, i tō rātou mau fifi, e tō rātou mau ʻati, e faʻateiteihia rātou i te mahana hopeʻa ra. E faʻaʻiteraʻa tā Alama i fāriʻi, ʻe ʻua ʻite ʻoia i te hōʻē merahi. E mea varavara rā terā huru ʻohipa. Te mea mātau aʻe ʻo te manaʻo ïa i tae mai nā te Vārua Maitaʻi. E nehenehe te faufaʻa o te mau manaʻo i tae mai, e ʻaifāito i te mau faʻaʻiteraʻa a te mau merahi. ʻUa faʻaʻite Joseph Fielding Smith, e mea faufaʻa roa aʻe te mau manaʻo i tae mai i te Vārua, nō ʻō mai i te Vārua Maitaʻi ra, i te hōʻē ʻīrava. ʻŌrama. ʻIa paraparau te Vārua i te Vārua, e mea paʻari roa aʻe ʻia tūmā i te putapū i niʻa i te Vārua. E haere tātou i niʻa i tā Alama parau aʻo ia Tiperona teie nei. E mea parautiʻa ʻo Tiperona mai tōna taeaʻe Heramana. Te parau aʻo tāʻu e hinaʻaro e tūraʻi, ʻo tā Alama 38 ïa, 12, tē taiʻo nei, ʻa hiʻo maitaʻi ē, ʻua tāvaha ʻoe i tō ʻoe mau hinaʻaro pae tino atoʻa, ʻia faʻaʻīhia ʻoe i te aroha. Mea taʻa ʻē roa terā parau tāvaha. ʻIa nā niʻa tātou i te puaʻahorofenua, e faʻaʻohipa tātou i te tāvaha nō te faʻahoro. Te taʻo huri amo maitaʻi ʻoia hoʻi e faʻatere haʻavī, ʻaore rā haʻapae. Te parau nei Faufaʻa Tahito ē, ʻua tuō tātou mā te ʻoaʻoa i te ʻiteraʻa ē, e noaʻa tō tātou tino taʻata nei. E ʻere te tino i te mea ʻino, mea nehenehe. E mau hinaʻaro pae tino rā tē nehenehe e faʻataʻa ʻē ia tātou i te Atua, ʻe tāna ʻohipa, mai te mea ʻaita e tāvaha tano maitaʻihia te reira. E paraparau tātou nō nā piti hinaʻaro pae tino taʻa ʻē, ʻa tahi te ʻiriā ʻe te piti te taiʻata. E au ʻia haʻapaʻohia ē, ʻaita anaʻe rāua e tāvahahia, ʻaore rā e haʻavīhia, nehenehe ïa e tupu te māuiui rahi o te ʻāʻau. E faʻaiti mai, e faʻataʻa ʻē ia tātou i te Atua. Tē hiʻo nei te ʻenemi i te mau rāveʻa au atoʻa nō te faʻaʻī i tō tātou oraraʻa i te hōhoʻa nō te hitahita ʻe te faufau. I roto i te tahi mau ʻutuāfare, e ʻere i te peu varavara te tūpaʻiraʻa te tāne riri, ʻaore rā te vahine riri, i tōna hoa te faʻaipoipo, ʻaore rā te tamaiti. I te ʻāvaʻe Tiurai ra, ʻua haere vau i te hōʻē putuputuraʻa i Ronetona. ʻUa tūraʻihia te parau nō te ʻohipa ʻāhitahita i niʻa i te mau vahine ʻe te feiā ʻāpī, e fifi rahi nā te ao nei. Hau atu i te ʻohipa ʻāhitahita, ʻua haere atoʻa vetahi i roto i te parau ʻinoraʻa. Tē faʻaʻite nei te parau poroʻi nō niʻa i te ʻutuāfare ē, te mau taʻata atoʻa ʻo tē hāmani ʻino i tō rātou hoa faʻaipoipo, ʻaore rā tā rātou tamariʻi, ʻia tae i te hōʻē mahana e tiʻa mai rātou i mua i te Atua ʻia haʻavāhia. ʻUa tūraʻi faʻahou te Peretiteni Nelson i te reira inanahi ra. E faʻaoti na ē, noa atu ā ʻua hāmani ʻino tō ʻoutou nā metua ia ʻoutou, eʻita ʻoutou e hāmani ʻino i tō ʻoutou hoa faʻaipoipo, ʻaore rā te tamariʻi, i te tino, i te parau, i te mānava. I teie tau, te hōʻē fifi rahi o te mārōraʻa ïa, ʻe te parau ʻinoraʻa nō niʻa i te mau fifi i roto i te tōtaiete. E rave rahi taime, ʻua mono roa te ʻiriā ʻe te parau ʻinoraʻa i te feruriraʻa ʻe te tauʻaraʻa parau ʻe te peu maitaʻi. E rave rahi te faʻaruʻe i te aʻoraʻa a te ʻāpōsetolo Petero, ʻia tītau i te huru o te Mesia mai te hitahita ʻore, te faʻaʻoromaʻi, te paieti, te aroha taeaʻe, te aroha i te taʻata atoʻa. I faʻaruʻe atoʻa rātou i te huru o te Mesia ra, ʻoia hoʻi te haʻehaʻa. Hau atu i te haʻavīraʻa i te ʻiriā ʻe te tāvaharaʻa i te tahi atu mau hinaʻaro pae tino, tītauhia ʻia ora te oraraʻa mā i te pae morare. Maoti te haʻavīraʻa i tō tātou mau manaʻo, te mau parau, ʻe te mau ʻohipa. Tītauhia ʻia ʻape i te hōhoʻa faufau. ʻIa hiʻopoʻa i te tanoraʻa o te mau mea i tīpeʻehia ra mai niʻa i te natirara i roto i te ʻutuāfare, ʻe ʻia ʻape i te mau huru raveraʻa hara atoʻa. ʻUa tae atu ra ïa tātou i niʻa tā Alama parau aʻo i tāna tamaiti ra ʻo Torianotona. E ʻere ʻoia mai tōna nā taeaʻe ʻo Tiperona ʻe Heramana, ʻua ʻōfati ʻōna i te ture. Nō te mea ʻua faʻaō ʻo Torianotona i roto i te viʻiviʻi, tītau-roa-hia ʻia haʻapiʻi Alama iāna nō niʻa i te tātarahapa. Tītauhia ʻia haʻapiʻi iāna nō niʻa i te teimaha o te hara, ʻe i muri iho, nāhea i te tātarahapa. Nō reira, te parau ārai a Alama, ʻoia hoʻi ʻia tāvaha i te mau hinaʻaro pae tino, nō te ʻōfati ture ïa, te ʻōfati ture ra e tātarahapa ïa. ʻUa hōroʻa te Peretiteni Nelson i te parau aʻo rahi nō niʻa i te tātarahaparaʻa, i te ʻāmuiraʻa nō ʻĒperēra 2019. ʻUa haʻapāpū ʻoia ē, tītauhia te tātarahaparaʻa tāmaha na. E ʻere te tātarahapa i te ʻohipa nō te hōʻē noa taime, e ʻohipa tau-maoro rā, e tāviri te reira nō te ʻoaʻoa ʻe te manaʻo hau. ʻO te tātarahapa tāmaha na te ʻēʻa i te viʻiviʻi ʻore, ʻe nā te viʻiviʻi ʻore e faʻatae mai te mana. ʻAhani Torianotona i rave i te parau a te Peretiteni Nelson, e tātarahapa ïa ʻoia i te taime ra iho ā ʻoia e haʻamata i te feruri i te manaʻo viʻiviʻi. Eʻita ïa te mau ʻōfatiraʻa ture rarahi e tupu. Te parau aʻo hopeʻa tā Alama i hōroʻa i tāna nā tamaiti, e haʻapiʻiraʻa tumu faufaʻa roa ïa nō tātou. Nō niʻa iho hoʻi i te tāraʻehara i faʻatupuhia e Iesu Mesia. ʻUa parau pāpū ʻo Alama ē, e rave ʻē te Mesia i te hara. ʻAhani ʻaita te tāraʻehara a te Faʻaora i tītauhia te parau tumu mure ʻore nō te parautiʻa i te faʻautuʻaraʻa. Maoti te tāraʻehara a te Faʻaora te aroha e mana ai i niʻa i te feiā ʻaita tarahapa, mā te faʻatiʻa ia rātou ʻia hoʻi i mua i te aro o te Metua, o te Atua. E mea maitaʻi ʻia feruri maitaʻi i te haʻapiʻiraʻa tumu faʻahiahia. ʻAita e taʻata e nehenehe e hoʻi i te Atua ra nā roto i tāna iho mau ʻohipa maitaʻi. Tītauhia tātou pāʻatoʻa ʻia fānaʻo i te tūtia a te Faʻaora. ʻUa haʻa pāʻatoʻa, e mea nā roto noa i te tāraʻehara a Iesu Mesia, e noaʻa ai te aroha, e ora ai i pīhaʻi iho i te Atua. E parau faʻahiahia tō tā Alama ia Korianatona, nō tātou pāʻatoʻa, tei nā roto i te ʻohipa nō te tātarahaparaʻa. Taʻa ʻē noa atu te teimaha o te hara i ravehia e Korianatona. Tē taiʻo nei te ʻīrava 29 nō te Alama 42, e i teie nei, tāʻu tamaiti, ʻua hinaʻaro vau, ʻeiaha ʻoe e vaiiho i te mau mea ʻia haʻapeʻapeʻa faʻahou iā ʻoe. ʻEiaha vaiiho i tā ʻoe mau hara ʻia haʻapeʻapeʻa iā ʻoe. ʻOia i taua peʻapeʻa ra ʻo tē faʻahaʻehaʻa iā ʻoe ʻia tātarahapa. ʻUa haʻapaʻo Korianatona i te parau a Alama e ʻua tātarahapa, e ʻua tāvini maitaʻi. Maoti te tāraʻehara a te Faʻaora i matara ai te faʻaoraraʻa i te taʻatoʻaraʻa. I te tau o Alama, i te tau o Heber, e i tō tātou atoʻa nei paha tau, tītauhia i te taʻatoʻaraʻa ʻia tītau i tō tātou iho tītara pāpū nō Iesu Mesia, mā te tāvaha i tō tātou mau hinaʻaro pae tino, mā te tātarahapa i tā tātou mau hara, e mā te ʻite i te hau i roto i te tāraʻehara a Iesu Mesia, e nā roto i te haʻapaʻo mau i tā te Atua e tāna ʻohipa. I roto i te hōʻē aʻoraʻa tā tei parau faʻahouhia te poʻipoʻi nō, ʻua parau te Peresideni Nelson, tē tāparu nei au iā ʻoutou ʻia amo i te hōpoiʻa nō tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū nō Iesu Mesia. ʻA haʻa nō te reira, ʻa fatu i te reira, ʻa haʻapaʻo i te reira, ʻa aupuru i te reira ʻia tupu i te rahi. E reira e hiʻo ai i te mau temeio e tupu i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Māuruuru rahi tōʻu te faʻaroʻo i te Peresideni Nelson i teie nei. Tē parau pāpū nei au ē, ʻo te Peresideni Nelson te perofeta a te Fatu. ʻUa here roa vau iāna, tē haʻafaufaʻa nei au i tāna mau parau faʻauru. ʻEi ʻāpōsetolo nā te Fatu ra Iesu Mesia, tē hōroʻa nei au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū nō te huru atu o te Faʻaora, e te vairaʻa mau o tāna tāraʻehara. Nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia ra, ʻēmene. ʻĀmene. At the conclusion of the conference, we express sincere appreciation to all who have worked so Nō te ʻōpaniraʻa i te ʻāmuiraʻa, tē faʻatae nei mātou i te māuruuru rahi i te feiā atoʻa tei ʻohipa itoito nō te faʻaineineraʻa i te mau pureraʻa. Māuruuru atoʻa i te feiā tei aʻo mai e te feiā tei hōroʻa mai i te mau hīmene faʻauru. Māuruuru atoʻa i te feiā tei tauturu mai e te mau piha ʻohipa o te huriraʻa parau e te feiā tei faʻaineine i te fare, tei faʻatere i te mau ʻohipa atoʻa e hinaʻarohia nō te haʻapurororaʻa nā te ao nei. Tō tātou taʻata aʻo hopeʻa nō te tuhaʻa pureraʻa, ʻo tō tātou ia perofeta here te Peresideni Nelson. I muri mai i tāna aʻoraʻa, e ʻōpani mai te pupu hīmene i te ʻāmuiraʻa nā roto i te hīmene, E te Atua tātou i teie nei. E hōroʻahia mai te pure hopeʻa e Elder Jorge Alvarado nō te Hitu ʻAhuru. E faʻatae-mai-hia te ʻāmuiraʻa. Dear brothers and sisters, e te mau taeaʻe, e te mau tuahine here. I roto i teie nā tuhaʻa nehenehe e pae o te ʻāmuiraʻa rahi, fāriʻi faʻahou ā tātou i te ʻiteraʻa ē ʻua matara te mau raʻi. Tē pure nei au ē, ʻua tāpaʻo ʻoutou i tō ʻoutou mau manaʻo e faʻaʻohipa ʻoutou i te reira. ʻUa ineine tō tātou Metua i te ao ra e tāna Tamaiti here ʻo Iesu Mesia ʻia tauturu ia ʻoutou. Faʻaitoito atu nei au ia ʻoutou ʻia faʻarahi atu ā i tā ʻoutou mau tūtavaraʻa nō te ʻimi i tā rāua tauturu. ʻAita e maoro aʻenei, ʻua mātaʻitaʻi māua ʻo Tuahine Nelson nō te taime mātāmua i te tau ʻāpī maha o te mau ʻāpaparaʻa video o te Buka a Moromona. ʻUa faʻauru te reira ia māua. Tē hinaʻaro nei au e faʻaʻite atu ia ʻoutou i te tahi tuhaʻa poto nō niʻa i te fāraʻa mai te Faʻaora i te ʻāti Nephi. My beloved son. Behold, my beloved son. Behold, my beloved son. Inaha, ʻo tāʻu tamaiti here. Inaha, ʻo tāʻu tamaiti here, ʻua māuruuru vau iāna. ʻUa haʻamaitaʻi hoʻi au i tōʻu iʻoa iāna. ʻA faʻaroʻo mai iāna. Behold. Inaha, ʻo vau nei, ʻo Ietu Metia, ʻo tā te mau perofeta i faʻaʻite mai e tae mai i te ao nei. E inaha, ʻo vau te māramarama e te ora o teie nei ao. ʻUa oti tāʻu inuraʻa i tā te ʻāuʻa i hōroʻahia mai e te Metua nāʻu ra. E ʻua faʻahanahanahia hoʻi te Metua nā roto i tāʻu raveraʻa i te hara a tō te ao nei i niʻa iho iāʻu, e rave ai tō te Metua hinaʻaro i te mau mea atoʻa, mai te mātāmua mai ā. ʻA tiʻa mai i niʻa, e ʻa fātata mai iāʻu. ʻIa tuʻu mai tō ʻoutou rima i tāʻu ʻaoʻao. E ʻia fāfā noa mai i te puta ʻāuri i tāʻu rima, e i tāʻu ʻāvae atoʻa hoʻi, e ʻite ʻoutou ē, ʻo vau te Atua nō ʻĪteraʻera, e te Atua nō tō te ao atoʻa nei, e tei pohe nō te mau hara tō te ao nei. It is significant that the E mea faufaʻa rahi te mea ē, ʻua māʻiti te Faʻaora ʻia fā mai i mua i te nūnaʻa i te hiero, nōna teie fare. ʻUa ʻī te reira i tōna mana. ʻEiaha ʻia moʻehia ia tātou te ʻohipa tā te Fatu e rave nei nō tātou. Tē faʻariro nei ʻoia i tōna mau hiero ei mau vāhi ʻōhie ʻia haere. Tē faʻaʻoiʻoi nei ʻoia i te tereraʻa o te paturaʻa i te mau hiero. Tē faʻananea nei ʻoia i tō tātou ʻaravihi ʻia tauturu i te haʻaputuputuraʻa ia ʻĪteraʻera. Tē faʻananea atoʻa nei ʻoia i te tāmāraʻa pae vārua nō tātou tātaʻitahi. Tē fafau atu nei au ē, te taime i faʻataʻahia nō te haere i roto i te hiero, e haʻamaitaʻi te reira i tō ʻoutou oraraʻa i te hōʻē faito, ʻaore roa hōʻē mea ʻē atu e nehenehe ʻia nā reira. 165 hiero tā tātou e tere nei i teie taime. E 53 hiero ʻāpī e patuhia nei. E 54, tei roto noa ïa i te ʻōpuaraʻa nō te paturaʻa. Tē ʻoaʻoa nei au i faʻaʻite atu i tā tātou mau faʻanahoraʻa nō te patu i te hōʻē hiero ʻāpī i roto i teie mau vāhi i muri nei. Korea, i Firipi, Filipino, i Santiago, Filipino, i Nigeria, i Peru, i Buenos Aires, Argentina, i Brazil, i Peretiria, i Guatemala, i Florida, i Michigan, i Texas, i Nevada, e i Washington. Tē ʻōpua atoʻa nei mātou e patu e rave rahi hiero i roto i te tahi mau ʻoire pū rarahi māʻitihia, mea fifi roa i te parau nō te taime rātereraʻa i te hōʻē hiero e vai ra. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei au i faʻaʻite atu e maha tuhaʻa fenua hau atu, tāpiri i te ʻoire nō Mexico, i reira e patuhia ai te tahi mau hiero ʻāpī. Pachuca, Toluca, e Tula. E aʻu mau taeaʻe, e aʻu mau tuahine here, e mataʻana ʻoutou i te faʻatumu i niʻa i te hiero i roto i te hōʻē raveraʻa ʻaita ʻoutou i rave aʻenei. Tē haʻamaitaʻi nei au ia ʻoutou, ʻia fātata hau atu ʻoutou i te Atua e ia Iesu Mesia i te mau mahana atoʻa. ʻUa here au ia ʻoutou. May God be with you. ʻIa vai mai te Atua i pīhaʻi iho ia ʻoutou, e tae atu i te taime e fārerei faʻahou ai tātou, tāʻu ia pure nā roto i te iʻoa moʻa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Our dear Heavenly Father, Tō mātou Metua here i te ao ra, tei mua mātou iā ʻoe i te hopeʻa ʻāmuiraʻa. Mā te ʻāʻau haʻehaʻa e te hinaʻaro ʻia rave i tō ʻoe hinaʻaro. Māuruuru nō te mau perofeta, te mau perofeta ora, māuruuru taʻa ʻē nō te Peretiteni Nelson, nō te mau hiero. Tauturu mai na iā mātou ʻia faʻarahi i tō mātou nei ʻiteraʻa pāpū nō Iesu Mesia, e ʻia haere mātou i haʻamori i roto i tā ʻoe mau hiero. E haʻamaitaʻi ʻoe i tō mātou nei mau ʻutuāfare, e te mau taʻata atoʻa tē vai ra tā rātou rāveʻa, ʻia fāriʻi, ʻia tāpeʻa noa rātou i te vārua, e te hinaʻaro ʻia peʻe iā Iesu Mesia. Tē pure nei mātou nō te hau i roto i te ao nei. ʻUa here mātou iā ʻoe i te iʻoa o Iesu Mesia, Iesu tā ʻoe Tamaiti. ʻĀmene. This has been a broadcast of the Teie ia te haʻapurororaʻa o te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea Tāpati nō te 192raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa, a te ʻĒkālesia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒkālesia, ʻua haʻapaʻohia mai te hīmene i te pupu hīmene nō te fare menemene i Temple Square. ʻUa faʻaterehia mai te haʻapurororaʻa e Bonneville Distribution, ʻua ʻōpanihia te hāmani-faʻahou-raʻa, te haruharuraʻa, te pāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o teie faʻanahoraʻa, mā te parau faʻatiʻa ʻore. Hello, and thank you for joining millions of people around the world.